Paris a vun live cang. Rungtlang au thawng in lunglawmhnak he kan i don hna. Keimah ka min cu Paris Sang Bawi si tuzaan nan host ka ṭuan lai. Ramchung siseh, ramleng in siseh, live in a kan telpi kho mi u le u le nau nu le pa hna nan cungah lunglawmhnak tampi in kan ngei. Friday le Sunday zan fatin hi Rungtlang kan rak au peng lai. Thazaang na kan pe peng u tin kan i nawl hna. Tuzan biaruahnak ah kan sawmmi kan unu hi atu dothlennak ah CDF ralkap dirhmun in a dirmi a si. Bia kan i ruah dingmi zong hi a biapi ngaimi a si caah a hramthawk in a donghnak bik tiang na kan telpi ding in kan i nawl hna. Question ah pakhatnak bik kan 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 thawk ko le e. Um, Umai zaangfahnak tein um, question kan hal le maw? Atu uh, dothlennak ah hin uh, ralkap dirhmun in CDF na luh ahcun a hliam zong naa hliam kho. Ma cucun um, a thi tiang hmanh khi na thi kho mi si maw? Um, timi na theih ko bu in zei ruang ah dah nangmah theng nih hin miphun le um, caah nun pek ding nun pek ding in uh, biachahnak ngeih ning a si. Um, zei nih dah na lung an thawhter na kan chim kho lama zaangfah tein. Ka lawm. Hi thlohtannak dohthlennak ah hin mino keimah pakhat kaa thawhnak a ruang cu kan unau pawl kan a hlan ah khan kan nu le kan pa pawl nih an rak dohthlennak ah an rak i tel cang. Kan Lairampi an rak humhak cang i mah khan mah mah chan kha cu nu le pa chan seh atu ah hin kanmah mino chan si tiah ka ruah. Cun kanmah mino kan i tel lo ah kanmah mino kan i tel lo ahcun atu chan ah kan dohthlennak ah mino nih kan ṭuan lo ahcun a ṭuan ti kan an um lo caah mino kan i thawhnak keimah pumpak hrimhrim hi kaa thawhnak si tiah ka ruah. Cun inn ah khan ka hawile ka hawile zing ramlak ah ka hawile zing ka hawile nih khan nun pek in rian an ṭuan lio ah khan keimah zing tein um cu ka um kho bak lo. E atu kaa thawh nung he ka nu lak pa nih duh lo cukmak le sian lo cukmak in kaa thawhmi si ko natein ka khua le ka ram ne keimah pa a ka herh cu ti ruahchannak he nunnak pek siang bu bak in kaa thawh ve mi hi si. Bia na kan lehmi a ṭha tuk. Keimah zong nih na cungah a let in upatnak kan pek maw? Na chim bantuk in khan cun kan chungkhar te nih khin cun khi kanmah khi a zei kan ti le kan damnak khi a biapi bik in khin an ruah tikah khin maw a tampi nih khin cun thazaang cu kan pe kho tuk le lo. Mah ca hin chungkhar nih na ca i lungre an theih tikah na nu le na pa, na u le na nau zong si hna seh maw zeitin in dah thazaang na pek hna nangmah hrim nih maw nu le pa lei in dah thazaang peknak hna atu lei hin teh na ngei cang maw silo a rak kir ṭhan ko ti bantuk in dah na ti peng? Ka nu le ka pa nih cun tha a kan pek. Rak kir ti cu a kan ti lo. Ka ka chikkhat caan khat mino ka si bantuk in kan lungdok caan hna khi um i ka pa nih khan a hramthok ah pei nanmah nih pei nan tal cu a hramthok in a lai tiang a lai tiang in nan ngol ahcun zeitidah kan tei lai? A hramthok in a lai in a dok tiang pei nan tal ding si cu. Fakpiin i zuam u. Thla kan in campiak peng hna. Cun nan lungṭhu hrimhrim hlah u kan tei lai ti bantuk khan ka pa nih khan A lai piak. Okay. Ka aw nan thei kho ma? Aw kan thei kho ko. Ah. Aw ticun ka pa nih cun tha hna an pek. Cun kan chungkhat ramdang kan ramdang ummi ka pu le ka pi le ka nu le ka pa hna zong nih tha kan pek. Mandalay ummi ka nu hna zong nih tha kan pek ngai. Thla ka campi. Cun ka pi zong nih tha kan pek tuk ko. A ṭha tuk ma cu ka nu le pa le thazaang peknak he kanmah ngakchia ngakchia ti cu mino lei hrim ning kan herh bikmi a si ti ka ruah ve. Ma cucu thazaang na pekmi zong cu kan lawmhpi ngai. Ma cucun atu lungzawtnak lei hei ti tuk tek hi mino cu zei si cu khi kan karh kho ngai tikah hin zeitin zei nih dah na lungre he an theihter bik? Ma cucun zei nih dah na lung he an lawmhter bik? Zaangfahnak tein na kan chim kho le ma? Atu CDF cun ka lungre theih ti cu kan ramtang re theih bik sem kha ma cun avei ma kha cu inn lei inn lei ye lungre theih se ma cun hika lei kan um i kahdohnak ah kan kal le kan ṭa le an kal ah hin ka lungre thei tuk. Eh a va dohtu hna nih cun an doh le e hika a tangmi khep a tangmi khep a hakmi kanmah pawl kha kan lungre theih ning khi a phundang tuk. Kannih kha cawlcang lo lungre theih ka si. Kan ei zongah a pil lo, kan ih zongah kan ih pil lo. Ti bantuk kha si kan lungre theih ni he ka hnih in um kan ṭal ma cun kan lungput he kan thin hna kha phang ma cun kan phone rat zong khin kan lau e zan tim kan ning hngilh zongah khin thinghnah ti a tlak zongah hi kan i hngilh kho ti lo zei ti si hnga zei thil dah cang hnga ti bantuk khin kan um e makha hika lei ramlak kan um hin cu kan ṭal le ral dohnak an kal ah hin kan lungre thei cem ko. E hika lei hin ka lung a ka nopter bik cu hruaitu kan hruaitu pawl nih khan zei ka ti lai kan tha a der caan ah tha a kan pekmi tha a kan pekmi khi khi ka tha an ka nop bik ma cun mipi ralkap kan si bantuk in mipi nih khan tha a kan pek thla kan thlan kan in campi hna timi aw kan theih fatin le bawmhnak bawmhnak ti cu zeiti bantuk bawmhnak paoh in thlacamnak bawmhnak in siseh chawva le sui le in a kan ṭanhpitu an um ah hin ka ka tha nuam e ka tha tho e ka nuam bik cu si mi cu. Tha na bia na kan bia na kan lemi a tha tuk. Ka zun American lei ramdang lei ummi hmanh nih maw mah bantuk ral nan i dohnak ah hin dothlennak ah hin kan lungre cu kan rak i theihpi ve ngai ko hna. Natin a hmun hrim ah a ummi nanmah nih cun maw zeitluk in dah nan lungre theih lai timi cu khi a ruat hrim khi ka ruat khomi zong khi si lo. Natein upatnak zong kan pek chin kan pek hna. Ma cucun atu lio he ralhrang tam tuk an rak kai cuahmah lio tin kan theih. Cucaah kan ralkap nih zeidah nan herh bikmi a si tiin na ruah? Atu he kan kanmah battalion he emergency deuh in kan herhmi he ka van chim le e kan herh bikmi hi cu emergency taktak in kan herhmi cu kuan le zen hi si ma cun ei le din khi cu nu le pa an um ko ti khin kuan le zen hi a dih a biapi in kan herh ko kuan le zen lo hin cun kan ṭal le a kahtohnak ah hin meithal cu kan hei ngar ha hriamnam kan hei ngei ha natein kuan le zen um lo caah kuan le zen kuan le kuan le zen hi kan herh bik ko emergency bak in kan herh bik mi si kuan le zen he. Si kual le zel ca zong ah hin ka zawn ramdang lei ummi zong nih maw a ṭha bik in hin khua zong kan rak i kham piak hna lai tiin kan chim duh hna. Ma cucun Kawl Kawl ralkap pawl hi zei dirhmun ah dah an dir tin na hmuh an thazaang a der deuh lai tiah na ruat maw asiloah khi an thawng chin deuh lai ti dah na ruah? Atu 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 lio ahhin cun Kawl ralkap pawl hi an tha der ngai ti ka ruah. Ma cun atu hna kan i doh kan i thlennak ahhin annih cu ral ralram ah an kal ahhin pakhat khat an ding i pakhat khat an ei ti ka ruah. Ma cun an thil tuan an thil i hruk ning le an umtu hna kha zei ka ti lai an tha der ngai ti ka ruah. Thil hruk ning lawng si lo khin an i kah an i doh ning an cawlcangh ning khi ka an chim tawn kan ṭa le ti nih an chim tawn ti khi a mi hi cu an tha der pah ko. Cheukhat hna nih cun a si in chut ruangah an tha um mi se ti bantuk hna kha a kan ti ma khan atu an rak kai mi hi cu an tam na tein a hmaan taktak in khi a tha ṭhawngmi khi an si lo ti kan ruah. Ma cun kan ti kho hna Pathian dawtnak thawngin atu atu tiang ah hin cun an tha der ko. Kanmah kan ṭhawng deuh ti chim ka duh. Se se kan ṭhawng tuk ti nan ṭhawng tuk tin ka ruah ve ko. Ma cun atu na chim bang in khan cun maw Kawl ralkap pawl he nikhat hnu nikhat matin hin an van der deuh deuh si cun kanmah kanmah lei kan ṭhawn chinchin deuh e maw zeitik hmanh kan khi kan lungdongh lo paoh si ah khin cun kan tei hrim ko hna tiin kan ruah ko kan dihlak tein maw. Ma cucun camp ah hin pumhnak le thlacamnak ti bantuk hna ta nan ngei ma pastor te ta nan i vehvat pah kho hna maw? Aw si chung kha pumhnak zanlei fatin zanlei fatin hi kan ngei ma cun zarhpi hna kan ngei ko ma cun pastor te nih a kan tlawn a kan kai pah ko kan ngei peng ko. Ṭha tuk. Atu dirhmun tiangin a kan dirtertu maw a kan cawsangtu cu Pathian si caah maw Pathian zeitik hmanh nan philh lomi zong he a ṭha tuk. Upatnak zong kan pek tuk hna. Ma cucun dothlennak lamthluan hi a sau zong a sau kho caah maw a dongh tiang miphun le ram caah zeitluk in dah dir peng a biapitnak kan chim ta law zaangfahnak tein. Dothlennak a pit a pit. a ti tiang ah kan caan zong khi kan dohthlennak ah hoi sau ko seh law a biapi ti cu Lai Lai ram timi hi a herh tuk. Minung nih cu kannih cu Lairam cu kan khua le kan tlang le kan veng le kan kan ram he kan sunlawi bantuk in hi dohthlennak ah hin kan kan tei bak a si ahcun kanmah le kan tu le kan fa tiang in hmailei caah hmailei ah a ṭhangchomi ram si le anmah caah ram ṭha si le timi ruahchannak ma cun zalonnak zalong tein kan ram a dir cang lai caah hmailei ruahchannak cu kan tu le kan fa le kan tefa caah si ko caah Lairampi Lairampi he kan atu kan doi kan chan kan doihsannak in a dongh tiang kal ahcun a miak bik a nuam zong aa nuam fawn lai ruahchannak he. Si. Bia na kan bia na kan chimmi a ṭha tuk. Atunai Mai Teresa na chim bantuk in khan lungdongh loin hin a donghnak bik tiang he kan i zuam a hau. Mah mah ca lawng ah hin kanmah next generation hrim nih hin maw freedom zong hin nei kho deuh lai. Cucun an za zong a long deuh lai timi he ruahnak bu tein thazaang ṭhawng tein hin dir peng ko usih tin keimah zong na ka van chim ṭhan duh ve. Cucun keimah na question ka neihmi hi cu a donghnak bik ah kan kal cang le maw ram ram ṭha phan cangmi miphun mipi nih kan chawva lawng si loin maw kan thinlung le thlacamnak zong in hin kan i dirhkamh hna ti hi fiang tein ka van chim duh. Cucun mipi nih pehzulh in kan in dirhkamhnak ah zeitin in dah dirhkamh usihlaw nan rianṭuannak ah hmual a ngei ngai dingmi a si a si lai ti na ruah zei thil dah? Uh, uh, ramdang ramdang ummi kan nu le kan pa hna nih na kan bawmh mi atu tiang ah cun kan tlamtling. Na kan bawmhmi na kan bawmhmi chawva in seh suingun seh thinlung in thlacamnak in na kan bawmhmi cungah atu tiang ah cun kan tlamtling i hi hnu pinlei kan tlam na kan bawmhmi bantuk in fak deuh tein kan bawm rih u. Macun bawmhnak an ti ko caah ka van chim lawlaw ko le e. Atu CDF Hakha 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 Battalion pawl hi cu CDF nu nu he pa he rang loin hriamnam cu kan tlaihter tlaihter khawh kan zuam u ti cu kan duh bik kan si duh thah bik cu si. Se se na van chim bantuk in khan maw kazun lei nan herhnak na van na van kan chimh mi cung kan i lawm tuk. Kazun lei in a ṭha bik in hin maw kan rak i dirkamh hna le atu Mai Teresa bia kan i ruahmi cungah bia na kan lehmi cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Atu cu U Deni ka van sawm ta le. Paris kan van i lawm taktak. Cun Teresa zong tawifiang tein na kan lehpiak i kan i lawm taktak. Kan biaruahnak hi tuzan ah kan ralkap kan nusal ṭhan hai tam deuh nih van kan telpi hna seh ti kha kan van duh. Natein US i kan nazi aa thleng lengmang i tuan deuh kha kanmah pariat le cheu hi nanmah pariat le cheu rak si ve. Kannih nazi kha aa thleng i atu lawng kha ka vun i fiangmi cu atu hin nannih cu pariat le minute paruk lawng si rih, kannih pakua le minute paruk a si cang. Mah caah khan nanmah lei Kawlram nazi pariat le minute 15 a rak lut te u tiah ka timi hna pawl kha atu ka na hawile kha an tho rih hna lo. Nang hi na van tho tuan i kan van i lawm taktak timi te kha van chim ka duh. Cun kan mipi cung zongah van kan ngaithiam u timi te zong kha van nawlpat kan duh hna. Kannih hi khuasik le ṭhal hei ti bantuk ah kan nazi hi a hmai ah aa thawn hnu ah aa thawn ti bantukin kan um lengmang caah khan atu lawng bak hi ka lung van fim i kan mipi a ruah zia kan thiam u. Teresa hi atu i an i kah cuahmahnak ralkap zanga reng lo thazaang atu an rak ratnak lei ah hin ani hi a ummi si. Khoika dah an um, an ṭhut an to ti hi van chim a har ngaingai caah khan i Paris nih tuan deuh na van halmi an van lehmi tete chungah khan ka thinlung ummi te pakhat te van chim ka duhmi cu Laitlang lei i kan ralkap hi upa nakin mino lawng te hi zakhat ah 90 cu an si. Cu ah hin hringtu nu le pa a nung rihmi le u le nau a ngeimi lawng te an si. I ka far, ka nau, ka ṭa, ka u hei ti bantuk hi hei um ve hna seh law nihin ni caan ah hin CDF chungah hin ka thlah siang hna hnga maw, thlah siang lo timi hi atu ka van ruah hin ka ruat kho bak lo. Cucaah na van chim tikah hringtu nu le pa zong nih si hna seh, cingla rualchan slawh hna zong nih si hna seh, hi kan fanu hi aa hliam zong aa hliam kho, cun a nunnak zong a liam kho ti an theih ko bu i lunglawm te i an i thlah duhmi an i thlah duhmi hna le khuaruat bu te le thlacam piak bu tein thazaang an i pekmi hna kan hmuh tikah kan ralkap hna lawng si loin nu le pa ramchung ummi nu le pa nan cung hrimhrim ah kan rak i lawm tuk timi te kha van langhter ka duh. Lunglawmhnak thawngthanh mi thatnak pakhat te ka van tuah ta lai i Zan fatin te hi tlang kan au pah hin dollar 100 200 hei ti bantuk tete thongkhat thonghnih ti bantuk tete hi nan rak rawn tawn. I tuzan zong ah hin kan au tawn lomi hna cu local committee kan um hna i Indiana ah seh Canada ah si hna seh cun Florida ti bantuk hin um hna i annih hi mah committee nin thlakhat ah phaisa zeizah dah an rak chuahpi ti bantuk lawng hi kan chim i an min in kan chim tawn lo. Sihmanhsehlaw tuthla April thla chungah Canada i a ummi local committee hna nih kan ram le kan miphun caah tuthla lawnglawng ah dollar 10,000 bak na rak kan kawlpiak. Kan i lawm tuk. Kan zapei vun beng ta hna usih. Hi Canada hi hiti va chim ko cun kanmah hi Charlotte, North Carolina ah khuasami kan si i Charlotte, North Carolina ah hin Laimi kanmah Chinmi lawng hi 3,000 hrawng kan um. Mah nakin hin Canada i a ummi pumpuluk hi mah nak cun an tlawm deuh. Cu chungah cun Halkha peng deuh lawng te nih an thawhmi te hi a thla fatin te 9,000 10,000 peng hi an chuahpi. Tikah hin ka chim duhmi cu tei an mak caah hi vialte phaisa hi an chuahpi zungzal. Mah caah Indiana lei i ummi Indianapolis hrawng i Khrihfabu bu khat zat hmanh khi an si lo. Asinatein ram le miphun dothlennak hnga ding caah an ṭanmi hmuh tik hin upat lo awk an ṭha lo. Committee hruaitu upa nan cungah siseh, thazaang a kan chuahpiaktu mipi nan cungah kan i lawm tuk timi te kha hika hmun in van chim van langhter ka duh i Paris zong siseh cun hika hmun ah Uchan zong nih kan van hal ve te hna lai i Teresa keimah nih pakhat te van in hal ka duhmi cu tunai zawn ah khan zeidah na lungre an theih bik tiah kan i hal lio ah khan kan ṭa le pawl hna nih ral tuk ding i an kal tikah hin kan lungre a thei taktak tiah na van timi te kha ka lung a nuam lo. A hmaan zong a hmaanmi si, ngaih zong a chia ngaingai. Cu tikah nan ṭa le pawl hi ral an tu i an ra kir ṭhan lai timi hi theih lo bu tein ti khati i ral tuk ding i an kal tikah hin thlacamnak te hna an ngei ta maw, thla te hna nan campiak ta hna maw? Cun an ra kir ṭhan tikah hin aw lunglawmhnak te he mu nanmah vialte cu nan va si ko bu ah nanmah le nanmah te hna tah nan i dong ve hna maw, zeitin te khin dah nan i don tawn nan i thlah tawn hna timi te hi na van kan chim kho hnga maw? Aw si, kahdohnak kan kal lai ah hin sitkun siseh kanmah battalion in kal kan kal ahcun kan a kan hruaitu kan BC te nih thlacamnak kan ngei ta. Cun an rak kir damte an rak kir an rak kir zongah khan donnak he flex lut te he flex lut zei ka ti lai thantar thantar upat peknak he kan luhter hna kan don ko hna. Kan i lawm, kan i lawm. Cun ta atu i van hal van peh zulh kan duhmi cu atu ram chungah hin kan mipi hna nih hin biatak in an dirkamh ko hna ti hi kan theih i kan i lawm tuk. I annih pawl belte hi kanmah bantuk in ti kan ṭuanmi hi tia te sung i tlang nganpi au ti bantuk hin si loin nihin ni caan ah ramleng ummi hmanh nih hin ti kau ramleng ummi hmanh nih hin in dirkamh kho lo in um hna usilaw nihin ni caan ah ramchung ummi nu le pa nih hin an i cawm ṭhiamṭhiam hna dingmi an si. I nihin ni caan ramleng cung lawngah lunglawmhnak bia nan van chim lengmang tikah hin ramchung kan mipi hna zong hi karlak ah an tha chia pah ti thawng kan theih. Mah ca cun ramchung nih hin an van in dirkamh tuk hna timi hi cu kanmah nak nan theih i anmah safety caah hin tampi hmanh nan chim ngam tawn lo. Cucaah cun tuzan hi ralkap nih a van kan ngeih zongah kannih cu Chinmi cu ramchung he ramleng he kan i dirkamh bak ko hna timi te kha a langh ko caah khan kan mipi caah ramchung ummi kan mipi hna caah lunglawmhnak biachim na siaherhmi tete le cukhawh cun pehzulh zong in thazaang kan chuahpiak ko u ti bantuk te khi na van kan chimpiak kho hnga maw? Si. Ramdang ramchung ummi kan nu le kan pa nan cungah kan i lawm tuk. Nai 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 thla hrawng i kan kah kan kahnak chungah zei kan ti lai kanmah battalion i mipi mipi huap in ka van chim ahcun kan kah kan doh chungah rawl chat a herh si le mino mino thazaang chuah in kan chat CDF nih rawl kan chuan khawh lo zongah kan ṭa le kan ṭa le sin kan kal khawh lo zongah mipi mino nih na kan kalpi rawl na kan chat rawl na kan chuan piak kan i lawm tuk thazaang atu lio hin cun mi mi kan tam pah CDF he kan tam pah bantuk in rawl chanh hna zong nan har nan har pinah khin thinlung thazaang batnak hin rian na kan ṭuan piak mi cungah kan i lawm tuk. Bawipa tu nih a let zakhat in rak in cham kan in cham ko hna seh. Macun thazaang chuah in rak kan bawm rih u. Atu bantuk kan hnu thla bantuk kan na kah bantuk in atu kan na kap cuahmah lio. Cu bantuk cun na kan cawm bantuk, na kan kim bantuk, na kan hlawm bantuk in kan hlawm rih u, kan king rih u, kan cawm rih u. Macun thazaang chuah in rak kan cawng rih u. Macun nan fale he hmurka hmurka in chim a thiammi zong kha kan si lo. Natein nan fale kan si cu ta. Nanmah nih na kan ṭanpi lo le nanmah nih na kan na kan chimhhrin lo cun zeiti cun dah ho nih cun dah kan chimhhrin hna nanmah chimhhrin hna kan herh ko kan nu le kan pa hna thazaang kan chuah rih u. Macun nan fale kan si ko caah rak kan ṭanhpi rih u. Nanmah ṭanhpi lo in cun a thi dingmi ralkap kan si bantukin a thi dingmi ti cu nanmah na kan ṭanh lo ahcun nanmah mipi ralkap kan si bantukin na kan ṭanh lo ahcun khe bu khi mah pi lawng ummi kan si caah an kan si lai caah nanmah bawmhnak kan herh nanmah thlacampinak kan herh nan cungah kan i lawm tuk nu le pa hna. Ka lawm. Teresa kan van i lawm tuk. Kan mipi hna atu i live in a kan zohtu hna nan cungah kan i lawm tuk. Nanmah pawl nih thazaang na kan pek lengmang. Cucaah ram chungah zeidah a cang, ramleng ah zeitindah thazaang kan chuah khawh lai timi hi thawngpang a kan ngaitu nih hin nan theih bik. Cucaah atu zong ah van chim ṭhan ka duhmi cu Teresa zong nih tuan deuh ah a van chim cang. Atu hi ram chungah cun fur a van lut dengmang cang caah khan nihin ni caan ah fur caan ah cun an thlam hei ti bantuk hna kha ṭhal caan bantuk in tuah awk ṭha ti lo. Ruah hi a fah caah mah ka hin an thlam le te zong remh a hau. Muka ti bantuk zong cawk a hau. Naite zong ah kan nu zerh zong ah muka cawknak zong ah hetchet tiah thazaang nan van chuah i atu ah hin minung nih i hruk hnga dingmi muka angki zong a herh. Aman a tampi lo. Nizan ti ni hrawnghrang ah khan kan hlat tikah khi thongkul ti bantuk 25 ti bantuk in khan ralkap pawl nih i hruk khawh hnga dingmi muka hi cawk khawh a si. Cucaah dollar 100 na pek a si si ahcun muka angki zun nga ruk kan cawk khawh atu lio ahcun mu mah caah cun atu zongah kan mipi hna zong nih kan ralkap hi an tam lo. Kan lung a thaw i minung pakhat nih thong hnih te hna kan thawh a si si ahcun kan ralkap tam tuk te muka angki a cawk piak khawh hna. Mah caah cun kan mipi hna zong nih zaanghlei kan cawi piak u. Hi ti bantuk hi thil hmete a lo ko na tein kan chim voi hra bang kan ralkap hi an i lo hrimhrim hna lo. A cheukhat cu dirhmun ṭha deuh le phaisa chawva ngei deuh zong um bantukin zapi zaran cu dirkamhtu a ngei lomi le phanet reprai le kanet reprai zong a ngei lomi tampi an um rih. Cucu nihin ni caan ah rungtlang tlang kan aumi fangkhat fanghnih kan hmuhmi hna in a za bak lo. Mah caah cun nihin ni caan ah chungkhar sang le veng khua peng le tlang tiang in kan i zuam hna kan ralkap hna hi kan zohmi hna a si. Cucaah cun muka cawknak hnga ding ca zongah thazaang na van kan chuahpiak rihnak lai hika hmun ah van sawm kan duh rih hna. Lunglawmhnak te thawng ka van thanh ṭhan ta lai i local committee kan ummi hna chungah hin local committee a ṭhawng ngaingaimi hi Canada ti bantuk zong hi an ṭhawng ngaingai hna. Cun Florida ti bantuk zong hi an ṭhawng ngaingai hna. Dallas lei zong an ṭhawng hna, Indiana lei zong an ṭhawng hna. Hmun dang ka dang zong he chati a tei an mai i April thla chung zongah Indiana Local Committee nih hi CDF Hakha dirkamhnak hnga ding ca dollar 5000 thazaang na rak kan chuahpiakmi cungah kan i lawm tuk i kan i lawmhnak hnga ding caah kan zapei vun beng ta hna usih. I kan chim laklawh lio te ah van chim ko ning sehlaw kan ralkap hna zong an rak lut men lai ti kan ruah na tein kan chim bantukin kan kaw lei in ralkap pawl a rak kaimi hna hi lungcawi ah a riakmi an um i zahan zan kha lam tuk ah an riak. Cucaah nihin ni caan ah hin ramchung ramleng kan i pehtlaihnak a ṭhat caah zeitindah an ṭhut an to an dir timi kan theih. Cucun kan ralkap pawl zong hi phaisa lawng si loin thlacamnak in bawm zungzal hna usih. Cun pahnihnak ah kan theih zungzal bantukin Hakha CDF kan ralkap hna hi biatak tein Chinram chungah aa tu bikmi le aa kap bik an si. Cucaah cun kuan le ze nih a man fak tuk nan theih kan theih dihmi si. Cucaah cun meithal kuan khat hmanh hi chim caan a si ko caah va chim ko si law AK-47 kuan khat hmanh khi dollar 12,000 33 a si. Mu kuan khat bak mu mah kha VOA pawl nih interview a kan tuah lio ah ka chimh hna a kan zum lo. Magazine pakhat chung bak ah a ummi kuan 30 khi ma na chim duhnak si, box khat khi ma na chim duhnak si ti bak in a kan ti. Mah caah hin nihin ni caan ah kuan kuan khat hmanh ah khazat a si si ahcun dollar fanghra hrawnghrang bak hi kuan khat ah a chiah. Cucaah nihin ni caan ah thazaang chuah i teimak bak hi kan hau. Mah ca cun kuan le zen zong hi kan herh tuk hringhran. Atu ah Mai Teresa kan hal i a zoh manh lomi nan um sual sun atu lio i urgent in maw emergency in nan herhmi zeidah si ti kan hal tikah zeidah a ti ti si ahcun kuan le zen hi emergency kan herhmi si ti. Amah hi a chimmi hi Hakha CDF kan aiawh in a chimmi si. Cucaah cun atu zong hin ralkap an rak kai chin lengmang caah nihin ni caan ah meithal um ṭung i kuan a um lo a si si ahcun thingtan bak he aa khat mah meithal kha. Cucaah cun kuan kan herh. Mah caah atu zong ah hin kan mipi hna nih daithlang hrimhrim hlah usih. Atu CBC USA kan pale pawl nih a kan tawlrel i biatak tein a big project meithal cawknak ha ding caah tin he chat tiah a khua in a ting kan chuah. Macun pumpak in a thongthong kan chuah. Hi zong hi a biapi tuk. Cu ve bantukin kan ralkap hna an pawcawmnak hnga ding ca le atu i emergency in an herhmi meithal kuan le zen ca hin daithlan khawh kan si lo. Cucaah cun big project cu caan zeimawzat te a rauh lai caah mah chung ah hin nam a kan timh. Ralkap nih hin kan timhtuahmi zong hi an theih pah ve ko lai. Zeiruang cun kan Laimi chungah hin dalan he lan lo he kan duh paoh in biachimmi kan tam tuk tikah hin biathli hi um kho lo. Mah caah cun zeiti si khom zongah kan mipi hna van sawm kan duhmi hna cu kuan le zen hi emergency in kan herhmi a si caah khan pumpak zong in na si a herh cun kanmah he rak kan chawn u. Thil sining fiang deuh kan i chimh hna lai. Thil sining fiang deuh nan theih tikah zeitindah thazaang chuah kan herh lai timi zong kha kan van ngei khi kan theih deuh lai caah khan kan zapi tein daithlang lo tein kan ralkap cawmnak hnga ding ca le emergency in a herhmi kuan le zen ca thazaang chuahpiak khawh kan zuam hram u timi te kha van chim ka duh i atu cu Paris nangmah caan kan van pek ta lai, na siaherhmi te van hal ve ta law. Okay, bia nan i ruahmi atu kha ṭha tuk. Okay, na question pakhat ka ngeihmi hi cu atu dothlennak he kan tei hrim ti cu kan ruahmi si maw? Dothlennak kan van tei dih cang ah hin cun atu mino kan si bantuk in chunmang a ngeimi kan si, mucin tinhmi kan a ngeimi kan si tikah hin Mai Teresa hi ta dothlennak kan tei dih in hin na chunmang le mucin naa tinhmi te na kan chim kho lo ma? Siang ma na kai lai silole pakhat khat thil dah tuah ding naa timhmi tete? Si, atu dohthlennak he kan van ti i kan van tei a si cu kan ram a ṭha lai e pumpawcawmnak he tuah kaa tim. Keimah si kho tawk in pumpawcawmnak ka tuah lai tiah. Okay, ka lawm. Pumpawcawmnak lei cun zei bantuk deuh khi na chim duhnak si? Kei ka thiammi cun lo natein pakhat khat ma thil thi ti bantuk ma nu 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 rian paoh pakhat khat thil thi thei ti ma silole beauty salon hei ti bantuk ka A ṭha tuk, a ṭha tuk. A si cun Udeni nang nih tam question na neihmi te pawl hna um ve ti ma? Elo elo kan van hal lai. Uchan nangmah caan kan van in pe ta hnga maw? Na sia herhmi te. Eba maw? Nan bia van ngai rih ko ning tiah ka ti pa na ten kan nau nu te thil ta te van tal sa chikhat te ka van tal ve ta lai. Tu nai te kha hmasa bik te lai kan thlahmi ah khan kan aw te kha tlam ting lo chanbaunak te kha rua. Chikhat. Kan lai thlahmi ah khan tlawmpal te aw te kha van lang deuh lo i a ruah zia van kan thiam u te kha van sawm hmasa van chim hmasa ka duh i atu i nan ika i ramtang nan um tikah van hal ta ko ning law nu nih hin zeitin dah a herh bik ko tiah na ruahmi te kha kan hrawmh ta law pakhatnak ah cun a pahnihnak ah nai ni zan ti ni Min Aung Hlaing nih tlangcung pawl he kahdaihnak tuah ding in thawng a thanhmi kongkau kha na theih ve ṭheo lai. A kongkau kha nang nih pumpak in na ruah ning hi cu a ṭha ko maw, a ṭha lo maw, pumpak na ruah ning te kha van kan chim kho rih law. Cun pathumnak ah nizan tihni taktak te i lam hrawng hrawng a si lo i a cangmi thil a cangmi te kha a tawifiannak tein a chim awk a ṭha na ti ahcun van kan hrawm ve ko law ka lawm ko hnga. Caan ka ngeih ṭhan cun caan van ra ṭhan te lai. A voikhatnak question na ka halmi kha van ka chim ṭhan a zaangfahnak tein. Ramtang nan um tikah a nu pawl nih zei zei khi dah har bik ko nu nu caah hi ramtang kan umnak te ah hin a kan har bik ko na timi te pakhat te lo. Nu cu nu nih kan herh bik mi cu atu fur a ra cang le macun fur a van rat cang ahcun muka hna kan herh lai macun nu nu takpum nih kan herhmi cu uma kan hi kan theih caan ah nu kan theih caan ah kan herhmi thil pawl macun ralkap kan si ti ralkap kan si ko na tein nu nih kan herhmi sa taksa thuhnawh bantuk macun hmai thuh bantuk kha kan herh ko. Macun Min Aung Hlaing nih a timi atu tlangcung mino tlangcung ACDF pawl a timi kha zeiti bantukin an rak rat si zongah zeiti bantukin an rak kan doh si zongah doh kan doh ve ko hna lai macun kan tei hrimhrim lai timi lungput he zei ca ka rel paoh ah Min Aung Hlaing lei nih an chuahmi ca ka rel paoh ah khan zei kan ti lai keimah keimah si keimah CDF khel in cun ka ngap tuk ko hna kan ngap tuk ko hna mah te kha chim ka duh. Macun tunai ka nizan timi thil cangmi kahdohnak ah kan kal ah khan kan ṭale nih kan ruah kho lo lengpi khan kan ti khawh tuk hna. Kan i lawm tuk, kan ṭale cung zong kan i lawm, kan tha nuam tuk. Minung kan ṭale thil an van ti khawh, kan van theih kan cu kan ṭale cungah respect kan pek hna, kan upat tuk hna. Macun zei Pathian a ṭhat ruangah si ko, kan meithal le kan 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 kuan le kan zen hna Pathian thluachuah a pek i. Kawl ca bu tu kha ngan mi tang tein tuk. Reni nang ma tu nih va caan van la te ko lo. Oh, tunai kan ṭa le te nih nizan timi kan ka kan i dohnak ah hma lo tein tluang tein le tei teima tein cun ramchung i ummi seh ramleng ummi nan thlacamnak thawngin nizan cu kan kan thawngpang kanmah thil an zoh cu kan thawngpang ṭha kan tha le kan ṭa le an tha bat le an tha chiat lo nak hnga thlacam kan bawm rih u ti kha chim ka duh. Ka lawm tuk. Sia David na caan a nang tua caan kam pek ṭhan. Teresa kan van i lawm taktak si. Kei hi ka taksa chia ngai i nang na van lang i Laitlang lei i ramlak i leidip leivut lakah ummi na si na ti kanmah nak ah zeilo ah taksa na ṭha deuh tu hi ka van i phuhrung pah nawn nawn i zeiti si khom zongah Pathian nih an zaangfah lai dothlennak kan dih tikah cun na chun mang te mu salon ti bantuk te zong ka ong te hnga maw hlah pin saing tiah na timi te kha Bawipa nih tlamtlingter hram seh dam le ṭhawn rak i zuam kan i philh lai lo cun kanmah zong US in kan rak tlun pingpang a si khan cun na saing zongah khan facial treatment hei te bantuk zong kha kan ngei te hna lai i nan lungre a thei tuk tikah hin caan tampi hi ni pa u i nuam pa u nan tha tlung pah seh ti khi kan duh ngai zeiti hlei i tuah zia kan van thiam lo caah hin caan tampi cu hmur le ka le thlacamnak tu hin kan rak kan bawmh hna zaangfahnak tein mangte timi hi kan ralkap si lai i na mui na rak i langh kho hnga maw? An line ṭha hnga maw mangte timi tunai a van lutmi te kha? Na aw kan thei lo. Zaangfahnak tein mangte. Mangte kan aw na theih cun na muite van i lang te law caan zong kan in pek lai i. Okay. Oh, mangte si. Uh, kan van i lawm tuk. Na, na speaker te khan na van kan on piak kho ma zaangfahnak tein. Na aw na aw te kha na phih. Zaangfahnak te vun kan hngak ta rih ko u law kan ralkap hna an van lut i nan aw kha eh kha a ngah cang. Hello, hello. Ngah cang ma ko na thei kho ma? Eh kan theih kan theih. Hello, hello. Zaangfahnak tein Nangmah le nangmah na vun kan theihter kho hnga maw? Theihter awk a ṭhami vial. Keimah cu CDF Hakha Battalion 4 in ka si. A dang theih chap a herhmi kha cu zaangfahnak te nanmah tu nih rak kan hal ulaw ṭha deuh men lai tiah ka ruah. Tuzaan hi a hnu deuh ah na van lut i kan i lawm taktak timi kha pakhatnak bik ah van chim ka duh. Atu hi ral le sa lakah nan um lio a si caah khan chim awk a ṭhami vial nizan tihni hrawnghrang i ralhrang a rami hna kahdohnak ah minung pakul reng lo an thi ti thawng kan theih. Kan ralkap Pathian nih himnak an pekmi hna timi kan theih. Nizan cun nizan hrawnghrang zong nan i kap i ralkap a thimi ti bantuk te zong a thawngpang te kan theih i cu kong he pehtlai in tlawmpal te na kan chimh khawhmi na kan share khawhmi um hnga maw? Um si mah kha tadin a kaimi kha kan theih khawhmi cu a va si ve ko i mah kha nakin fiangfai deuh in cun chimnak nawl zong kha kan va ngei tuk lo i tadin a kaimi tu kha a hmanmi si ko timi tu kha ka chim khawhmi si selaw ka lawm. Atu i kan dirhmun ah hin Mai Teresa zong kan van halmi cu zeidah atu lio ah hin nan herh bik timi te hi kan mipi a kan zohtu hna sinah ti ah hi cu mipi lei zong in ramchung ramleng zong in daithlan awk a ṭha bak lo hi zawn te hi kan herh bik ti bantuk in na chim duhmi te um maw? Oh, herhmi tiah hin cun a tampi lengluang ko. E, sinain atu ah hin fur a vun tlak deng pah cang caah hin fur caah hin a herh khunmi tete cu an vun um pah hna. I mah lakah ti van chim khawh dingmi pawl cu fur a van tlak cang lai caah ramtang ummi kan si caah buk kan buk pawl saknak ah muka pawl hei ti nikum in khan a si cang caah an rawk cang hna, an tlek pah cang hna. I ruah voikhat hnih sur ah an zut hna mah tikah khan muka pawl kha thar in remh ṭhan dih haumi ti zong khan tampi. Cun kan i cycle deuh in a kalmi umkalmi kan si tikah cycle cit tik zongah khan cycle i cit tik i i hruk dingmi muka pawl zong kha a thar in khan ka van herh dih ṭhan hna. Mah cucun fikfa zong kha a van um pah. Cun malte pawl zong kha an si hna. Muka ti tikah khan vei ti muka sawsawh doh hi kan rak hmang. Te na ti khan kanmah duh ah khan cun zei kan ti la kumandu color kan ti la ma. Aw vei mah pawl kha ramlak he ti zoh ṭi a fawi tein a thei kho lomi a lang kho lo deuhmi kha thinghnah le ramhnah he aa lo deuhmi pawl kan ti lai cu fawi nain cun mah kha pawl tete kha inn saknak le vei ah khan cun buk saknak kha mah pawl khan cun kan hei herh deuh hnga. I cycle citnak pawl kha cu zei paoh kha a poi lem lo. I cun luchin luchin tete zong kha ruah nih a hlanh lomi luchin hei ti bantuk te kha ka bantuk tete kha atu fur fur kan van phak lai tikah khan fur ca khan mah pawl te kha kan van herh hnga timi kha si. Ka lawm. Siseh kan van i lawm tuk. Paris nang nih kan ralkap hi zaangfahnak tein kan ralkap kha mangte van in ti ko ning so na langh ning te khan battalion 4 ah zei bantuk rian dah na kan tlaih piak? Khuai mu hei ti bantuk maw asiloah zei bantuk dah na kan tlaih piak van chim awk ṭha maw? Oh, keimah cu Battalion 4 Company 2 ah Second Company Commander ka si. Hello. Eh, kan van i lawm, kan van i lawm siseh, kan ralbawi cheukhat hna nih kha ti na van kan telpi tikah khan kan mipi cung kan mipi zong kha an van i lawm ngai hna i Paris nih kan farnu te kan ralkap nu a hal bantukin khan van in hal ṭhan ve ka duhmi thil pakhat cu atu ah hin Laitlang lei ah hin kan mino hna kan ralkap hna hi nu le pa a ngeimi, u le nau a ngeimi, cingla rualchan solo a ngeimi lawng te nan si tikah hin kan ram le kan miphun caah ralkap dirhmun in khi CDF ah kan lut lai nan ti tikah hin nu le pa nih an theih, nan nih zong nih nan theihmi cu a khawng zong kan khawng deng kho, kan nunnak zong a liam kho, a va liam lo zong ah ti kutke tling tlamtling lo pum tlamtling lo zong kan um kho ti hi nan theih ko. Nan theih ko na tein hiti nan van luh tikah hin zei nih dah ah kan ṭuanvo cio si ko timi nak pin ah khin ti nan lung an thawhtertu hna nan lung an ṭhawntertu hna thil khi um ko lai. Cucu na van kan share kho hnga maw a herh na ti ning in pakhat. Pahnihnak ah nan nu le nan pa hna zong nih hin hi bantuk hi a i thawh duh hlah, nang cu um ko, zeiti si khom zong mi an tampi ko hi ti bantuk in tha khi sian lonak lei deuh in thlauh te hna nan tong maw? Asilo ka fa na ṭuan ve ding cu pei si fom cu tha tu kan i campiak lai, Pathian tu nih damnak le himnak an pe hna seh tiah thazaang peknak deuh khi maw nan ngei? Khi ti bantuk tete pawl khi zei na van kan share kho ve hnga maw zaangfahnak in? Si ka lawm. Hi bantuk kan van i tel lai ti kan ruah tikah hin kan ram uknak ṭhat lo ruangah fawinak in cun kan hei ti ko lai. Thihnak le nunnak rika a ummi kha kan si ko. Hi tu nangmah nih na chim bantuk khan zei bantuk paoh zeitik caan paoh ah zei paoh kha cang khomi kan si. Mah tikah khan kei keimah pumpak ka sining cun ka luh lai hin sau taktak kaa ruat. Chungphiat chiatchiah ding ah hin ka lut le ma lut lo timi hi kaa ruat i a hnu bik khan cun a zeikhom si ah Kawlholh in chim ahcun tamaing pe ṭaun kan ti lai cu. Kha bantuk in si caah keimah pumpak kaa tel ve hrim hau timi ruahnak khan ka lut hrim ah ṭha ko lai. Zei kan va ton paoh ah kanmah le kan miphun, kanmah le kan ram ca kan no lio, kan caan he aa ton lio pei si cu timi lungthin he khan kan rak luhmi kha a si. I tutiang Pathian nih a kan umpi i damnak le himnak cu kan va hmu rih. Pathian chung zongah lunglawmnak tampi kan ngei. I nu le pa, u le nau chungkhat nih a kan thlauh ma thlauh lo tiah cun ka ruahnak ah tam deuh hi cu a kan thlauh ko men lai tiah ka ruah. Keimah pumpak sining chim ahcun ka nu nih cun a ka sianh lo. Ka pa tu nih hin cun nangmah tein i ruat, ram le miphun caah a si. Na ṭuan zongah zeihmanh thlauhnak nawl kan ngei lo, na ṭuan lo zongah zeihmanh hneknak nawl kan ngei lo ti kha si. Ka nu cu nu lei si tikah ka nu nih khan cun a ka thlauh ko. Te chim ah khan cun natein a ti hramhram in khan cun kal hrim hlah, kal na ngah lo tiang tiang kha cu a ka ti ngam ve lo. A ka ti kha chim khawhmi si law ka lawm. Kan van i lawm taktak, kan van i lawm taktak. I atu zong hi Rita Sui hi kan ralkap nu a si men lai tiah kan ruat i zaangfahnak tein na mui langh awk a ṭhat a si si ahcun Rita Sui kha na van kan langhpiak kho hnga maw? Na lai hna ṭha dik maw? Okay. Cuti si si ahcun Rita Sui nangmah le nangmah theihternak te na van kan tuahpiak kho hnga maw? Na aw kan thei kho lo. Ya. A ṭha cang, ṭha cang. Okay. Ah, theih cang te. Kan theih cang. Okay, kei hi ka min dihlak hi Rita Biak Si Cer si. Eh, ka khua hi Chuncung si. Ah, pa pakhat ngei cangmi ka si. Eh, David nu tiah a ka aumi zong an um. David nu David nu ti kan kan ko ko lai i David nu ka khuaruah har ngaingai. Atu ah kan mino hna lawng hlah maw tiah atu bantukin chungchuak fa ngeih hnu zongah ram le miphun ca atu bantukin nunnak pek ding in rian na kan ṭuan piak tikah hin upat hmaizahnak tampi kan i pek timi te kha hika hmun van chim ka duh. Atu bantuk i kan ralkap na van ṭuannak zawn he pehtlai in hin cucu atu ah hin zei ruangah dah nangmah hi CDF thengtheng tiah mi tampi an um ko bu ah nangmah zong hi keimah hi kaa pek ve ti bantuk thinlung put ruahnak he dah na kan duh piak timi te kha na van kan chim kho hnga dik maw? Ka keimah CDF te keimah theng ka luhnak te. Oh. Kei kan ngakchia tein te harsa tein a rak nung ve mi kan si. Cun atu uknak ṭha lo ruangah te sianginn kainak lei zong in ka lungduh in siang ka rak kai kho lo keimah lawng si loin keimah ka u le ka ṭa le te mah hna zong khi an um i keimah keimah chungchuak an fa pakhat ka ngeih tikah hin kanmah nih uknak ṭhalo ruangah harsatnak tampi kan rak tuar te kanmah kanmah hrimhrim in kanmah bantuk in le kanmah nak ei fak deuh in rak tuarmi zong an um ve hna lai i mah ruangah khan mah mah uknak ṭhalo ruangah hin mah ka ngeihmi fa hi te hmailei ah kanmah nih kan rak tuarmi bantuk in cacawnnak lei ah siseh te fimthiamnak lei cacawnnak lei ah a tlangpi in maw keimah nih ka rak tuarmi in cun mah bantuk ah khin keimah ka tuarmi bantuk in a tuar sual lai dingmi khi ka duh bak lo mah uk mah uknak ṭhalo pi kan teinak ding ah hin cun nunnak pek a herh zongah pek a phu ko keimah ka fa lawng si loin khi a ra lai dingmi te kan ngaih dingmi kan tefa hna nih kanmah nih kan tuar dingmi cacawn fimthiamnak lei cacawnnak lei zongah zeitindah a hlan hna kan te uknak ṭha kan ngeih ahcun kan fale nih khin hmailei ah ruahchannak tampi mu ruahchannak tampi kha a ummi si caah khan mi hi cu kei cu rinh awk midang va rinh awk khan keimah pumpak kaa tel ve si ah khan cun thinlung zong kha a dam deuh kan ti le cu hathi khi a thak an kan tuah to dan te hna van ruat tikah khin ma khi si i atu tan ah khin va tai hlah ko usulaw i tel cio hlah usulaw hmailei ah khin kanmah hmanh nih mah tluk in kan rak tuar si ko hmailei ah kan fale nih cun mah nak fak kan tuar nak fak khin an tuar chin dingmi ka ruah khin kei cu keimah pumpak hrimhrim ka te lah khin cun ka ti lai ka lunghmih ka ti lai ti mah kha kha sa. Nangmah kha vun in hal ta ning nu na si i ral nan i tuk lai ti hna bantuk khin launak phannak ṭihnak ti bantuk phun kha na ngei maw cun ralkap pawl hi na ṭih reng hna maw cun anmah nih khin maw na ṭih deuh hna hnga nanmah nih hin dah na ṭih deuh hna hnga nanmah nih khin maw nan ngamh deuh hna hnga anmah nih dah na ngamh deuh hna hnga tiah na ruah nangmah ruahnak vun kan share ve tuah law. Keimah ruahnak ah hin cun ṭih cu ṭihnak thinlung ti cu khi zei kan ti lai minung kan si ve bantuk in te i kahdohnak taktak ah khin va kal ah khin cun voikhat voihnih te cu ka kal bal ve te i kahdohnak ah mah khin tlawmpal te cu biatak te i kahdohnak phak ah cun zun hna chuak mi lo khi Salai Ngun Chan Aung nih rak chim cia mi kha si ko thin khi a phang thinphan ti te khan thinphannak khin ti a zun mi hna lo ek mi hna lo a vai ngai si a vang rai nih phat mi hna kha lo na tiin ṭih le ngam ti ah khan cun an hriamnam le kan hriamnam kha a thlau tuk te kanmah nih kan ngamh deuh hna kei anmah minung ti anmah bantuk khi cu anmah bantuk hriamnam ngei hna usila cu kan thinlung chung khan ṭihnak kha pel zong um lai lo a um lai te ka ruat lo kannih cu kan hmunhma deuh kanmah le kan hmunhma cia si i an kan ṭih deuh hrimhrim ko tiah ka ruah. Eh, keimah ruahnak mu. Zeiti si cu ka thei lo keimah pumpak hin cun ṭihnak he cu ka ngei lo ti awk si ko. Lau. Pakal khi cun lau deuh khi si, van lau lawng khi si, mah ti lo khi cu ṭih taktak khi cu a herh ahcun ka thi ko lai ti in pum aa pemi kan si. Ṭihnak tu cu keimah pumpak nih ka ngei lo, an ngei cio hnga ma dik. Ah, David nu, na biachim mi kan ngeih tikah hin ti, ah, zei kan ti lai, nural ṭha bak na si, nusal ṭha bak na si, a chawngkhu bak mi na si lo timi fiang tein a lang. Hika Hakha CDF kan ralkap pawl hi ah, hiti mi zong nih kan thei pah ko hna seh ti ka duhmi cu ralṭhat lawng si loin an fel bak timi hi thawngpang kan theih lengmang. Grong zong i nizan ti ni ah khi thawngpang kan theih tik zongah Hakha CDF kan ralkap hna cu an fel, sikan an ngei, cun Pathian zong an ṭihzah ti bantuk thawngpang kan theih tik hin ramleng i a ummi pawl hi kan tha hi a tho kho tuk, kan i lawm tuk, kan mithmai zong a hngal tuk. Cucu nangmah bantuk fa pakhat a ngei cang ko na tiin pa tampi lakah pa zong rit ve lo bakin keimah kaa thawh ve hau ti bakin na van chuah ve mi cu nihin ni caan ah nanmah nakin kanmah he thazaang kan kan tha a tlung deuh. Bawipa tu nih ngandamnak an pe ko seh, ṭhawnnak an pe ko seh. Atu ah hin Joshua BK Joshua Thang hi a min taktak si le si lo zong kha kan van thei lo na tein kan ralkap pasal ṭha a van luh ve ca khan kan i lawm tuk i zaangfahnak tein kan ralkap comment i na rak kan timi tete an khua tiang le an umnak tiang hei te bantuk te kha cu hal hna hlah u tiah na kan ti si ko kan hal hna lo ma kha anmah nih theihter awk a ṭhami zat te tu kha kan theihter ko law theih awk a ṭha lomi zat tu cu rak kan theihter duh hlah zaangfahnak tein Joshua nangmah nih theihter awk a ṭhami zat te tu le cun a herh na timi zat tu in khan theihternak na van kan tuah kho hnga maw? Ok, ka lawm. Keimah min cu BK Joshua Tam ka si. Tu he battalion 3 ah arms supply ka tlaih lio si. Tu zong he no kan chiah ngai ve lo mah kha pahnih kan si meeting tuah ding kha kan i fian lo i keimah tu hnu deuh i ka rak luhnak ka si rak ka ruah thiam ti zong kha chim chih ka duh. I cun a dangdang khi cu thei a herh nan timi khi cu ve lo nanmah lei tu nih kan rak kan hal te law mah kan chim awk a ṭhami cu kan rak chimh te le ti zong kha van chimh chih ka duh. Ka lawm, ka lawm. BK, ka lawm. Nangmah kha van in hal ta phot ko ning selaw atu kha a hnu ah caan zong kan van in pek te hna lai. A donghnak bik ka van hal lai i Paris nih a herh ning in an van in hal ve te hna lai. Zaangfahnak tein atu hi nan i kah cuahmah lio si. Nan i kahnak zong hi a sau ngai cang. Kan hnu thla zong ah thlakhat chung dengmang nan i kap ti thawng kan theih. Atu zong ah hin emergency nan van kal arm supply lei in ṭawan latu na si tikah khan mu zaangfahnak tein hika hmun ah kan mipi hna sinah hin atu ah hin cucu hriamnam kong he pehtlai in emergency kan herh ko ti bantuk thil a um maw, zeidah nan dirhmun si, kuan na zen hei ti bantuk te hna pawl hi tah timi kha fiang tein na kan chimh khawh zat kha na kan chimh ahcun kan i lawm ko hnga. Okay, tu lio cu hriamnam zong kan chambau ngai tawn le rian zong kan chambau. Niruk ni kan i kah, Telingtawi lam tuk kan i kah lio zong kha kan kawn i duh i kan choh mah zong kha kan ralkap thah khawh zat kha kan rak thah kho ti lo. Kan kawn hna ka hei dih pah selaw cu kha zong khan biakhat cu kan thah kho le ti ka zumhnak ka ngei. Natein khan kanmah kan u le CNA lei zong siseh, kanmah CDF lei zong kan siseh, kan rianṭuan kha tlamtlin lo ruangah mah kha kan kho i tu lio cu rianṭuan hi kan herh cun letmetsi kuan zong hi kan herh ngai. Letmetsi cu kan neih nain tu hi kuan kha kan chambau tuk i letmetsi zong hi kan hmang kho huaha lo. Mah ti cu si atu kan chambau cemmi cu KA kuan hi si. Mah te zong khi khika hmun zong i cawknak a hal ngai i mah zong kha kan chambau ding. Mah atu kan i kap le kan kuan a dih hin cun kan meithal cu kan bo put i thau peng hna mah ti Chin khi kan phan i mah te cu kan chambau dingnak cu si. BK kan van i lawm. Thla zong kan cam, kan i dirkamh ko hna caah khan ralkap an rak kai chung paohpaoh hi cu kah ding nak kahnak kuan hi cu kan van in kuat ko hna lai, kan van i zuam ko lai. Cun ralhrang pawl zong nih a kan ngeih pah ko caah khan rak thei hna sehlaw Pathian nih a kan zaangfah i ramchung ummi cheunga cheukhat hi ramleng ah kan um i kan dam chung paohpaoh hi cu ramchung ca han thazaang chuah khomi lawngte kan si. A lang le tlang in Kawlram ralkap nih zeihmanh a kan ti khawh lo caah khan nanmah dirkamh khawhnak hnga ding caah lam kan rak kawl lai, kan rak i zuam lai. An rak thlah hna chung paohpaoh tu kha hika lei zong in kan rak i zuam lai i anmah kahnak kuan paohpaoh nana kha cu khan khawh kan van i zuam lai timi te zong kha hika hmun ah van chim ka van duh. Paris nangmah caan ka van in pek. Okay, bia nan ruahmi a ṭha tuk. Bia nan ruahmi cung keimah zong nih maw theihnak fimnak zong tampi ka rak lak ve. Urita Urita in ka van thok le macun BK zong siseh Umang te zong siseh nan nan siarem si cun nan rak leh khawh ve. Tu dothlennak lamthluan hi a sau zong a sau kho caah a dongh tiang miphun le ram caah zeitluk in dah dir peng a biapitnak he zaangfahnak tein na kan chim. A ruang cu ramdang lei ummi hrim nih hin maw a cheu cu khi zei kan ti le an tha chia pah cang. Macun ka zun lei zong in khan a tha chiami cu an rak um pah cang ko le mah ca khan a donghnak bik tiang miphun ram caah zeitluk in dah dir peng a biapitnak he zaangfahnak tein na kan chim ta u law. Rita in Okay, so ke mani ka vun chim hmasa lai te. Kei cu mi cu kan tei hlan lo ti atu kan tei lo ahhin cu kan tei hlan lo doh a herhnak te a herhnak ruang cu kan kan tei hlan lo kan doh ding si ko e hika kan rak rat vaivek te kan i ot vaivek cu lo kan thluh ah khin a tam paṭim ti tiang lawng thluh e facang va phun i van tak ti bantuk ngol tak ti bantuk khi cu um lo te a dih dongh tiang ṭuan a herhmi si mah bantuk in lo kan domh i a dih dongh tiang kan ṭuan bantuk in ti mah dothlennak kan i thuh dua hi cu a dongh tiang do hna ko usih kan tei hlan lo te kan tei hrimhrim fawn lai. A ruang cu hmailei kan tefa hna nih tunai i ka chim cia bantuk khan an tuar dingmi van ruah ah khin celh a si lo. Kei cu ka van ka ruah ah khin ka hnaru no nih a ka tam i ka ṭah caan a um. A ruang cu siangkai nak kong he zeidang zeidang he te minung kan nuncannak ding kong he minung nih nuhrin covo ti kan ngah dingmi thil kan co dingmi thil vialte tiang an kan chuh tikah khin kan zalonnak tiang an kan chuh tikah khin mah uknak ti kan tai lo hen cun hmailei kan tefa nih an tuar dingmi van tuak ah khin ha po ni tuak khawh dih si theih khawh kan theih dih cia si ko e mah ti van tuak ah khin kan tai lo ah khan cun kan fale nih an tuar dingmi van ruat ah khin lung a fak tuk tel a si lo mah ruang khan a hau kan si tala mino vialte hna mah a zohmi vialte zong kei cu van in tiam ka duh hna mi cu neihchiah chawva a si lo zongah ti kan thazaang tein minung nih kan ngeihmi caan te le kan thazaang te chuah cio in kan tei hlan lo do ko hna usih lungrual tein kan tei hrimhrim lai Pathian nih a kan umpi Pathian min in Pathian thawng in kan tei hrimhrim lai i do a herh ca ko a herh ca khan rak i zuam cio ko law hika in kan si khawh tawk in kan i zuam ve timi kha kan chim ka duh e. Ka lawm. Okay, kan i lawm tuk. Pumang te zong na kan let kho ve lama. Hello. Kan hawi Rita nih tamlak te van chim cang ko e. Dang dang deuh in van chim chap ding cu a um lem lo. E kan i tel kan i tel cang ko e. Tu zong ah kan lam zong cu a tantim kan ti lai ma. A tantimnak tam deuh kan ti lai ma. Kan van phan cang ko e. A dongh tiang an kal cu a herh hrimhrim ko. Kanmah lei zong in siseh cun kan bawmchantu chawva lei zong siseh thazaang kan petu hna zong lungdong lo tein lungsau tein nan ṭanpi hrim a hau ko timi kha chim ka duh ruang ti si ahcun midang zong nih kan u le kan pu le zong nih chim tawn bangin atutan kan tei lo ahhin cun zeitik hmanh ah tei khawh si ti lo limchia zong ti lo mah ruangah tu voikhat te tu hi hnek lo ko hna usih timi te kha kan chim ka duhmi si ka lawm. A ṭha na kan lehmi cungah kan i lawm. BK ta nang ta bia chap ding na nei ti ma? Tuni tiang i ramchung ummi siseh ramleng ummi siseh na kan ṭanpi i tu zong kal khawh zat cu kan kal ko cang i tu hnu i kan hmailei i kan kal lai dingmi zong khin ramchung ummi siseh ramleng ummi zong siseh rak kan kalpi rih u law nan tha zong rak thiah rih hlah u. Cun nan fale kan tlamtlin lonak um i nan lungtlin lonak i kan um sual zong si ah rak chimh chin rak kan zuam u law chimchak zong kha rak kan zuam u ti kha chim ka duh donghnak ah. Hiti kan tei khawhnak ding ah cun kannih cu bochan ding Pathian lawng kan nei i Pathian sin tu kan thlacam rak kan bawm u law CDF he kan bawmh chanh khawh a si lo hmanh ah thang hi rak kan chiat tuk au ti zong ka donghnak i van chim duh ta law. A ṭha tuk. Tu Mai Teresa ta van et ding na nei ti ma kan kan hal cang ko na ti. Ka ngei ti lo a hlan kan chim bantuk in kan u le kan nau nih an chim dih cang ko e. Okay. U Danny hal ding na nei ti ma? Siseh keimah ka van i tenh ta lai i kan ralkap hna atu Teresa le David nu kan hmuh hna ah hin ka tha van tho ngai. Zeirong cun David nu nih a ngamh tuk ka ral chia ko tu hi ka ṭih pa ko hna ti selaw a mithmai kan zoh i a mithmai ah ṭihnak pakhat hmanh um lo. Ka zum fawn lai lo. Cucaah atu i Teresa Teresa le Rita hmanh nih atu i David nu hmanh nih nan ngamh tuk hna si hin cun kan kan pasal ṭha hna chinchin ni cu an ngamh ko hna lai ti hi khi ka thinlung chungah um. Hi cu ca van chim ka duhmi cu ramleng in hin nan tha chia hlah u. Nanmah nih hin ramleng i kan u kan nau hna nih hin khi an lungdong sul lai ti hi nan phang ngai timi kha BG nih rak chim bal. Cu ve bantukin kanmah ramleng ummi hna zong nih hin kan chaw le kan va lawng bak a si lo atu ah hin mu kan thinlung le kan ruahnak le kan thlacamnak he nanmah he um peng. Thawngṭha kan chim zongah CDF biafang tel lo hin cun thawngṭha he aa chim kho bak lo. Bia kan i ruah zongah nanmah kong tel lo hin bia ruah zong hi tlam a tling bak lo. Nu le va cabawi cung i rawl kan ei ṭi zongah hin CDF kong tel lo in hin zeitik hmanh ah kan rawl ka zong a thaw bak lo. Cucu aho paoh hi kan si cio. Mah caah cun nihin ni caan ah kan in dirkamh ko hna. Nan duh ning in cun thil cu a kal lai lo natein ri in i CDF kan ralkap hna dirkamhnak hnga ding caah cun kan daithlang hrimhrim bak lo timi te zong kha hika hmun in van chim van langhter kan duh. Cun pakhat te kan telh ka duhmi cu ralkap cu command le order bak kha a biapi tuk caah cun nihin ni caan ah CDF timi hi atu ah raldotu ti zong in zapi zarin nih cu kan hmuh hna bantukin kan ram le kan miphun khi dothlennak hi kan tei dih tikah cun hruaitu zongah kan hmuh chih hna timi khi kan thin nan thinlung chung ah um sih selaw ti kha ka van duh mu. Cucu kha bantuk i kan ram le kan miphun ca nunnak a pemi lawng si loin dothlennak kan tei a si si ahcun kan ram hi nanmah nih na kan hrui lai ti hi zakhat zakhat zumhnak kan ngei. Cucaah cun thil cu thinlung put ruahnak zong cu nanmah nih nan ngeih lai tiah kan ruah. Mah ca hin atu i CDF rianṭuannak ah hin lungretheihnak le buaibainak tampi um i nanmah le nanmah karlak hna hin tah comment le order hi a um ko. Ralkap hi sikan kan ngei ko tiah Hakha CDF dirhmun in na hmu maw? Zaangfahnak tein mangte kha lungthiang tein mu atu kan van halmi hi sikan kan ngei pah ko. Cun comment le order zong kan zul pah ko ti bantuk khi na ruat ma? Asilo ahcun hi kong han pehtlai hin cun kan ṭuan balmi thil a si lo caah hin sikan zong hi kan ngei tuk lem lo, comment le order zong hi kan ngai tuk lem lo ti ma na hei ti hnga? Mah kha fiangfai tein van theih khi keimah hal nih duhmi lawng si loin ramleng mipi hna zong nih ralkap timi cu sikan ngeimi an si hau, comment le order a um bak hau timi thinlung put ruahnak an ngeih tikah hin hihi kan ralkap hi nan dirhmun te khi theih taktak kan duh. Mah ca cun zaangfahnak tein Joshua le Mangte nih zaangfahnak tein na kan leh khawh cu kan i lawm tuk ko hnga. Ka lawm. Keimah nih ka van chim hmasat lai i ralkap kan si bantukin command order kha cu hmasa bik ah kan zulh hau. Sikan zong kan ngaih hau. I kanmah battalion phaw kan dirhmun in ka chim lai. Zeicun a dang battalion dang tiang kha cu kan va thei dih kho lo. Kan va tikah khan kanmah battalion phaw sining te lawng khan kanmah keimah nih ka hmuh khawh zat le ka hmuh ton ciami chung le ka theih khawh zat tein khan ka rak chim lai i theih zia le a ruah zia tu rak thiam piak law timi kha vun chim ka duh i kannih hi kan i hruai dan atu tiang ah hin cun comment pekmi zong hi order pekmi zong hi ṭha tein kan zulh khawh rih ko tiah ka hmuh. Keimah ka hmuhnak ahcun a caan caan i sikan kan chiahmi te tahchunhnak kan chim ahcun zudin ngah lo hei ti bantuk kan tuahmi te kha cu a phauh pahmi te cu kan um pah hna. I sikan an phauh ah khan cun phung an buar ti, sorry, Kawl holh ka chim tuk cu. Phung an buar ah khan cun dantatnak kan chiahmi ning tein khan dan kha i tat si ko. Phung in voi hnih voi thum tuk si lo sile khor cawhter hei ti bantuk ka bantuk tete kha cu a um pah tawn. Asinain command order a ngai kho lo timi cu ralram ah khin a biapi a herh khunnak a si. Ral kan tuk caan hei ti bantuk ah khin khi bantuk i a ngai lomi khi cu a poi taktak hnga. Kan nih V4 dirhmun i tutiang kan hmuhtonmi le kan theih hngalh ning ah khan cun zei kan ti lai, a tluang rih ko, a ṭha rih ko tutiang cu ṭha tein comment kan i pe kho ko, order ṭha tein kan i pe kho rih ko timi te kha van chim ka duhmi si. Ka lawm. Joshua zaangfahnak tein mah kong te cu nan sining na hmuhning na van kan share kho ve hnga maw? Kannih zong D3 zong hi tu kan i ṭhithruainak ding kan simpi dih. Annih zei kan ti hnga, atu comment hiti pawl zong ah hin kan ralkap pawl zong khi thin an ngaingai. Kanmah battalion commander nih a chimhmi siseh, SDC nih chimhmi hna zong siseh, cun a dangdang anmah CC te pawl nih an chimhmi zong cu siseh, tuah khawh kan i zuam dih i atu tiang cu kannih battalion 3 he ke a min ke na khan lo ruang hi ti pawl rian fialmi tuah zuam lo hi ti bantuk i phung i tuk thong i thlak timi zong khi tu tiang hi kan ton khawh rih lo. Cun ralram zong ah tu tiang cu kan ṭha ngai rih ko, hmailei zei kan lawh te lai cu kan thei lo. Sorry. Tu kan kalmi nakin hmailei zong ah hi nakin ṭha deuh in kal khawh kan i zuam rih le atu comment le order hin cun kan hul khawh ngai rih. Pakhat le pakhat kan bia kan i ngai i kan chimpi ngai. Ka lawm. Siseh, kan van i lawm tuk Mangte le Joshua. Khakha kan theih duh bikmi cu si ve kanmah zong nih mu. Zeiruang ti si ahcun kan ralkap pawl hi sika an ngei, anmah le anmah khi an nawl an i ngai. atu bantuk in ralkap bochan awk tlakmi kan ram ralkap an si timi thinlung put ruahnak kan ngeih tikin kan hna a ngam ngaingai. Khakha lungfim upa zong nih form a rak kan chawnh tikah Hakha CDF nan ralkap hna hi comment le order zeidah an lawh, ralkap an si tikah sikan hna an ngei maw ti bantuk kha si. Kan nih nan sin i rak phanmi kan u kan nau hna le cu khawh cun nanmah he naihniam deuh in rian a ṭuanmi hna ramchung a rak lutmi hna pawl zong nih khan kha bantuk te te hna zong kha a kan chimh tawn tikah kan i lawm taktak timi kha kan ralkap nan cungah van langhter ka duh i lunglawmhnak thawng pakhat te ka van thanh ta lai caan karlak ah. Atu hi a kan zohmi hna nih hin kan ralkap hna nan mithmai an hmuh hna tikah hin thazaang an van chuah i Orchid nu Pi Biak Ṭha Par si i kan nu hi rian a ṭuan rih lo natein nan chimmi tete ka bank kat maw a hlan cu thei hlah makha dollar 200 makha a lung aa lawm tuk ve i makha nanmah dirkamhnak hnga ding ca Orchid nu nih dollar 200 a rak kan a kuat tlamtling tein kan hmuh kan kut zapei vun bek ta hna usih. I culawng cu si loin a hlei in tuzan i ka chimmi kan ralkap pawl zong nih vun kan theihpiak u law khi a daithla nanmah dirkamhnak hnga ding ca a daithlangmi zong kan um pah len bantuk in ti anmah pawcawmnak kong le ṭhutdirnak kong le bil le bai kong hmanh ruat lo bak in tlang kan au fatin te thazaang a chuahtu an um peng. An ṭuanmi nakin an pekmi a tam deuh men lai ti ka ruahmi hna zong an um. Cu chungah cun Biak Lian timi hi atu zong kha kan hnu zer i tlang kan au zongah thazaang a chuah, a luan ciami zongah thazaang a chuah zungzalmi si. Hakha CDF dirkamhnak hnga ding caah cun upat peknak ro ca hmanh pek a phu bakmi si. Cu nih cun dollar 200 tu kha a van rawn ṭhan i kan i lawm tuk tinak hnga ding caah kan kut zapei vun beng ta hna usih. I atu kha caan caan karlak te ah comment ah na van kan ṭial piakmi tete hna zong kha kan van zoh thluahmah ko hna. Salai Zalat ni nih a van halmi hna cu zeiruangah CDF nan luh, zeidah nan har khun, zeidah nan herh, zeitindah mipi le ramleng Laimi nih kan i bawmh hna lai ti bantuk tete hna pawl kha atu ah hin rak kan hal piak hna u tiah a ti. Tuan deuh zong khan kan van in hal cang hna in a van kan leh i atu hi zaangfahnak tein nan chim duhmi paoh minute 5 cio in caan kan van in pek hna lai i ramleng i nan i cenetnak zong cenet lonak zong nan i lungmuihnak zong lungmuih lonak zong na kan uhnak zong hei ti bantuk te hna pawl zong kha zei paoh nanmah nih ramleng i ummi kan mino hna ramchung i ummi kan mino hna sinah le nanmah an daw an dirkamhtu hna sinah biasia nan chim duhmi tete kha van kan chim cio te u law cun nan herhmi tete zong cu van kan chim cio te u law timi te kha van nawl kan duhmi hna si. A pakhatnak bik ah Mai Teresa kha caan kan vun pek ta lai i minute 2 in 5 karlak na siaherhmi biacah na duhmi chim na duhmi te chimnak caan kan vun pek ta lai. Ramdang um kan nu hna nih atu bantuk na kan dirkamh kan dirkamh u. Ramchung kan nu le kan pa hna zong nan fale caah tuan kan chimhhrin u. Kan i lawm, kan i lawm tuk. Cuti si sia cun zaangfahnak tein David nu nangmah kha zeilo ah caan kan van in pek ve lai i nangmah nih a herh na ti zat in mu tawi tuk zong hau lo nangmah nih a herh na ti zat in na herhmi te le cun nan herh bikmi hei ti bantuk le mu cun ramleng ummi an dirkamh hna sinah biacah nan duhmi mu lunglawmhnak bia hi nan chim lengmang tikah hin ramleng ummi hi nan hmai kan i khap hna lo. Taktak le ngaingai ti si ahcun ramleng ummi mipi nih hin nan cungah kan i lawm tuk timi hi van chim kan duh. I cucu kan hmurka zong nih a tlinh lo. Sihmanhsehlaw nanmah cung tu hin kan i lawm. Nanmah tu nih hin kanmah nih kan pek khawh lomi nunnak nan pek i nan cungah hin kan i lawm. Lunglawmhnak bia zong kha tam tuk zong khi chim a hau bak lo. Mah ca khan nan herhmi ma cu kan herh kan dirkamh u. Mah ti hin na kan thangchiat hi ti deuh hin siseh ti bantuk nan siaherhmi paohpaoh kha mipi sinah na kan chimpiaknak lai sawm kan duh. Pakhatnak ah cun lawmhnak cu chim lo awk a ṭha lo i kan i lawm ni caan tiang nan Pathian thawng le te ram ramchung ramleng nu le pa hna nih u le nau hna nih nan thazaang nan si khawh tawk nan chuah i eidin tirawl tiang in van chim ahcun nu nih te pumpak i thil kan herhmi ti bantuk tete zong in khan bawmh nan von i zuam i nan von kan bawmh chan cang kan i lawm i hmailei zong ah Pathian nih nan ṭuan nan kawlnak ah thluachuah an pe hna seh law damnak an pe hna ko seh timi kha van chim ka duh i Biacah ti ahhin tunah i ka chim te kha si ko. Nanmah zong nih nan si khawh tawk te khan rak kan bawm ṭhan rih ko law hika lei zong in kanmah zong nih kan si khawh tawk tein kan i zuam ve i mu zei lei paoh ah tuan deuh i an von chimmi zong kha von tlawmpal te von dai ka duhmi cu von peh chap ka duh ve mi cu te umang te nih khan a von chim cang ko na tein nawlngaihnak kong ah hin kei cu ka zoh hna i nawl an ngai bak si ko ning law kan inn le kan lo cio ah khin zeihmanh kan si cio hna lo va ti tikah mi zei rel lo khi si lo in ti zei santlaihnak pipa zong a va ngeimi kan si cio hna lo na tin ramtang kan va chuah tikah hin nawl an ngai tuk hna kan nau le tete hi ka zoh hna hika kan umnak ah hin cun C3 ah ka um i nawl an ngai tuk hna ka zoh hna i a caan cun ka zaang an fak inn le lo cio ah zeihmanh a tuahmi kan si lem hna lo mah ruangah khin mah tluk in nawl an ngai mi ramdang lei zong nih rak thei hna seh law an tha chia hrimhrim lai lo ka ti mi cheu cu an lung a dong pah cang ti bantuk mu bawmchannak kong ah an lung a dong ti bantuk te hna kha an chim tak nan lung dong hrimhrim hlah u timi kha cu in cah ka duh hna ramleng ummi ti a tlangpi in a kan bawmchantu hi ramleng ummi deuh nan si hna i Natun thlacamnak ah kan bawmchantu hna zong kan i lawm thla nan kan campiaknak thawng in nihin caan tiang kan dam Pathian nih a kan zaangfah kan dam kan dam i mak kha thlacam zong kha rak kan pehzulh tein kan tei hlan lo rak kan bawm rih ko law ramleng ummi zong nih nan si khawh tawk te khan rak kan bawm than rih ko law timi kha van chim ka duh e kan herh mi ti cun meithal le zanthong kuan te mah nak ai kan herh mi cu a um lo ti ko selo ai din ti rawl kan herh lo ti nak cu selo na tin te a tlangpi in a biapi bik in papek i van chim ka duh mi kha cu zanthong le kuan meithal zong khi kan ngeih mi hi khat man khi zanthong kan i zan hna lo ti mai an chim cia kha si ko raltuknak kala khin nang zanthong khi cuzat thlawng na cuzat nakin dai timi khin rikhiah piak lio hmun kan si te khan zanthong le kuan he a tlangpi kan herh bik mi si bawmh zong nan kan bawm than nan kan bawm than khawh ko lai timi zumhnak zong ka ngei i Pathian zong nih bawm than khawhnak in pe hna seh timi kha van chim ka duh ka lawm. Kan van i lawm taktak. David nu cu hmailei ah kan van in sawm ṭhan te lai i na uniform he rumra na ngei tuk i cun ralṭha te zong bia na van kan chim piak i kan van i lawm bak si i atu zong ah hika hmun ah a kan ralkap Joshua siseh Mangte zong siseh nan pahnih kan van in sawm hna i kan mipi hna caah ti cah na kan duhmi tete zong kha na van kan chim lai i nan siaherhmi paohpaoh chim ngah lai i mah hlan te ah thawng thanh ding lunglawmhnak thawng pahnih van thanh ka duhmi cu Colorado State Local Committee nih atu thla CDF Hakha dirkamhnak hnga ding caah dollar 1500 thazaang na rak kan chuahpiakmi kan hmuh tikah local committee hruaitu si hna seh cu cun kan mipi nan cungah kan i lawm tuk timi te kha hika hmun in rungtlang au thawng in van langhter ka duh i kan kut zapei vun beng hna hau sih. Cu cun a pahnihnak ah Florida lei le Georgia local committee lei in April thla chungah cu hlan zongah thazaang a kan chuahpiak zungzal mi an si. Atu zong kha dollar 1750 thazaang na kan chuahpiak mi lunglawm tein kan cohlan timi te kha van chim ka duh i kan kut zapei vun beng ṭhan ta hna usih. Colorado local committee siseh, cu khawh cu Florida le Georgia local committee hruaitu upa nan dihlak cungah le mipi nan cungah kan i lawm tuk timi te kha van nolh ṭhan ka duh i atu cu hika hmun ah Mangte le Joshua kha kan mipi hna sinah biacah nan duhmi minute pali nga veve in caan kan van in pek ta hna lai. Okay, keimah ka kan hmasa maw? He tuni tiang i a kan dirpitu mipi nan zapi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hmailei kan cungah kan kalpi rih u law. Cun kan chiatnak zakhatnak in kan ṭhatnak pakhat te khi hmuhpiak khawh rak kan zuam u law mah te kan duh. Cun tu hi nu lei in siseh an helh ngai cu kan theih cio dih te nu lei thilri tete zong khi kan helh ngai. Cun rian kawn hi cu a biapi tuk in kan chia i tu zong hi kan naule kha kawn ka pek hna i an hmai ka khap lo ti bantuk khi a si. Rian kawn hi cu a rannak in na kan khan piak law ti cu kan duh kan tuk i kawn 20 hrawng lawng kan tuk mah ca zong ah a lo. Mah kan kan lo i mah kan kawn mah kan cun rian kawn hi an pa le nih le khat kha kan ti zong kha van chim ka duh. An ta tawn lo i a chel Muka an ti hi ti lio hi nak nih ral he kan i naih ngai kan i kal ve mah zong kha timi zong hi kan bawm view ti zong kha ka hin kanmah battalion an kan ti ka duhmi si lunglawmnak kan ti ngai. Elo elo kan van i lawm tuk. Siseh siseh. Cuti sisi ahcun hika hmun ah Mangte zong zaangfahnak tein caan kan mipi hna sinah biacah nan siaherhmi tete kha zaangfahnak tein caan van kan lakpiak ve law sarem tein caan na van kan lakpiak nak lai van sawm kan duh ve. Cun khika lei khin kan ralkap nusal ṭha hna zong an van i tel ve ṭhan i caan kan van in pek hna lai i nan camera kha rak ong ko law timi te kha zaangfah nawl kan duhmi hna si. Cu bantukin caan na kan pek caah ka lawm. Keimah ka siaherhmi te le ka lungduhmi te ka rak chim lai i ka palhnak le ka luansualnak um ahcun theihpiak zia tu kha rak ka thiam ko law timi kha hmasa bik ah van nawl ka duh. Hi ramtang ummi kan si bantukin chanbaunak herhbaunak lawng te hi ummi kan si. I caan caan ah khin te kan hawi le hrawnghrang nih khin kan i chawnh tawn ah khin kha na herhmi um cun rak kan chim te a kan ti. Na herhmi um cun rak chim aw, rak ana hlah kan hei kan ti. Aw aw si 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 maw kan chimh te le kan chimh te le kan hei ti kan hei chim ngam hna lo. Cun kan herhmi lawng te si kan herhmi tam tuk. I chim zong khan hmaikhap si lo. I a ruang khan kan sining cu nan theih nan hngalh ko i herhmi lawng te kha si ko. I tunai ah hriamnam kong kha siseh, riankuan kong kha siseh, mah kha cu zungzal kan herh bikmi le kan duh bikmi kha si. I mah kha tampi an van chim cang i van chim chap cu a hau ti rua lo tiah ka ruah. Herhbaunak lawng te kha si ko. I hmasa bik zong ah khan fur tlak lai fur tlak cang lai caah tin khan ka van chimmi te zong kha um. I pakhat te belte mah kha herhbaunak ah van si seh law cun mipi sinah te tlawmpal te van chim chap van ka duhmi te ummi cu zeidah si ti cun ramdang ummi siseh ramchung ummi siseh mipi hna suingun chawva lei in siseh thlacamnak in siseh zeilei kip in a kan bawm a kan chantu nan dihlak cungah kan i lawm timi kha hmasa bik ah chim ka duh. I thawngpang naite ka van theih pahmi cu CDF pawl hi an fel lo tuk. Tangka zong kan kuat ko hna natein an hmannak kan thei lo. Khaka dan chia dih rian zong ṭuan fawn lo. I zeitin dah si timi mah tikah CDF hi hlut awk an ṭha lo kan hlut ti hna lai lo. CNA CNF lei tu ah hin kan hlut deuh hna lai timi te kha minung pakhat hnih sinin khan ka theih pahmi a um. I mah ti ka ti tikah nan dihlak nih ka ti nan dih zapi mipi vialte ka ti duhnak si loin khan bia pakhat hnih te kha ka theihmi te kha um mah te khan ka sia van rem deuh lo i ka van chim lai. Zeitin dah si tiah cun ralkap kan i ṭhithruai dan tikah hin atu hoi hna cu kan i cu a thli thup deuh in a ummi le rianṭuanmi kan si caah kan rianṭuannak hi langhter awk ṭha lomi hi a tam tuk. Zeitindah kan ṭhithruai dan cun kan plan kan suai ning zeitin dah si zei bantuk in dah kan umtu ning si timi hi mipi cu chim lo kanmah kan i ṭhithruai dan nih kanmah te ṭatta sin tiang hmanh nih theih lomi thil kha a tam tuk um. Cun theih dih awk a ṭha bak lo. Tuchan cu tadin paoh fawi tuk. Mah kha tikah khan kan cawlcangh ning le kan i ṭhithruai ning hi kanmah ralkap hmanh nih fiang zei kan ti lai zakhat ah zakhat theih dih awk ṭha lo. Mah tikah mipi nih khan cun zakhat ah zakhat cu theih dih awk a ṭha bak lomi si. Mah kha te tu kha a theih piak zia rak kan thiam law timi kha chim ka duh. Mipi nih theih dih ah khan cun kan rianṭuannak kha a tluang kho lai lo. E, zei kan tuah lai paoh ah khan theih cia peng kha si lai tikah atu bantukin Facebook in theih ah khan cun zapi nih kan ralhrang hna nih kan plan kan theih dih cang hei ti bantuk. Mah kha si tikah khan kan rianṭuannak hi langhngan pi hin kan ṭuan ngam bak lo. Mah tikah rianṭuannak hi a lang kho lomi te tam ngai. Tahchunhnak van chim si ahcun Laitlang lei kahdohnak kong he pehtlai in thawng thawngzam ah kai tuk ti lo. I kha bantuk te hna kha i kan tuah ko tampi kan tuah ko na te khan thawngzamh cungah kan langhter lomi te kha tam tuk um. Zeiruang ticun kan langhternak thawng in khan kan caah ṭihnungmi tete herh lo ah i chuahsualnak tete kha a tam tuk tawn. Mah kha tikah khan kan i zong a ṭha bik in a dingfel bik le a ṭha bik in rianṭuan le umkal le ṭhithruai cu kan i zuam zungzal mi si. Mah kha tikah khan kan rianṭuannak kan langhter khawh lomi kan thil tuahmi kan langhter khawh lomi tu kha a theihpiak zia le a ruahpiak zia le a hmuhpiak zia tu kha rak kan thiam u law lungdong lo ten rak kan bawm rak kan chan rih ko u. Kan i zong a ṭha bik in kan i zuam thluahmah ko timi te kha mipi sinah tlawmpal te van cah khawh van cah ka duhmi te si. Ka chimmi ka luan deuh sual si ahcun ruah zia tu rak theih rak thiam piak u timi kha van chim chap ka duh. Ka lawm. Uh, siseh zaangfahnak tein atu zong kha thla kan van campiak hna lai i kan mipi zaangfahnak tein atu hi ralhrang pawl hi atu hi kan ralkap pawl he naih in an van kal cuahmah timi kha final update a si i mah kha zaangfahnak tein kan mipi hna nih uh, kan atu hi kahdohnak a phak cuahmahnak hmun kha nan theih ko caah khan thlacamnak an bawm hna usih. Atu zong hi kan ralkap uh, chungin a cheukhat zong a van kan chuahtak lai i uh, hi tluk i ral le ral lakah na van kan telpi. Atu tluk in hin Hakha CDF nih tlang kan aunak ah ralkap lungfim upa nih na kan telpi hi um bal lo. Kan i lawm taktak. Zeiruang ti si ahcun nanmah nan mithmai nan aw nan aan kan theih tik khan mipi zong kan tha tho i cun atu i chuahtak a van kan timh piakmi cung zong ah khan kan i theihthiam ko rak kan chuahtak ko kan i lawm tuk timi te kha hika hmun in van chim ka duh. Thla kan rak in campiak hna lai. Hika hmun ah Redmi 10 pawl kha kan nungak te hna kha pahnih an um i mi an lai ma ṭhat lo si asiloah an hmanthlak maw si ti awk ka thei lo. Zaangfahnak tein nan hmai nan van i lang kho hnga maw? An lai ma ṭhat lo maw si? Oh, hello, kan aw nan thei kho ma? Kan thei kho, kan thei kho. Zaangfahnak tein khi theih awk tlak tiah nan ruahmi theihternak na van kan tuah kho hnga maw? Tahchunhnak ah zei battalion in dah nan si timi te le nan min kha na van kan chim kho hnga maw? Oh, wei Company 4, Battalion 4 in kan si. Eh, keimah ka min cu Hani ka si. Ka min Parsai ka si. Siseh, kan van i lawm tuk, kan van i lawm tuk. A hnu deuh ah nan van lut i kan i lawm taktak. Atu kha nan ni kha van in hal ko hna usih law nan ruat sung han nan van style tuk hna i tu kha nan ni kha ral nan tu ve maw, ralram ah nan um ve maw, asiloah a hnu lei deuh in dah nan van um lio na si, ral chung ah nan um maw timi te kha van hal ko hna. Aw kan nih ralram aw ram ramlak deuh lawng te kan um ko ee. Atu raltuknak hin cun kan kan um lo na ti khan uh, vai ramlak a ummi cu kan si ko ee. Siseh siseh. Atu kha biahal kan van in duhmi hna cu ralkap pawl nan zenh hna maw, nan ṭih hna maw, zeidah nan lawh? Kan ṭih bak hna lo. Kan ngam tuk ko hna ee. Siseh siseh. Paris nih kaa khat kaa hnih te thazaang peknak bantuk maw a si herhmi te kaa khat kaa hnih te van in chim piak ta hna seh. Paris hi kanmah Hakha CDF rianṭuannak ah biatak tein thazaang chuahtu lawng si loin US Laimi Chinmi mino kan i ngaihchunmi Miss pakhat zong a si i atu hi biology university a kai cuahmah liomi si. Atu ah Laitlang hna hi rak tlung sehlaw meithal bak aa tlaih ve hnga dingmi khi si. Mah ca cun amah zong nih hin kaa khat kaa hnih te nu a si ve caah mu thazaang peknak ti bantuk a si herhmi te van chim ta seh. Seh, bian atu tuzan na kan telpi mi cung hin lunglawmhnak tampi keimah zong nih nan cung kan nei upatnak tampi kan pek hna. Umang te zong siseh maw maw cu a biapi bik ah David nu U David nu zong siseh kan zoh thla tuk hna. A ruang cu khi Nu nu kan si e maw nu kan si e kan thazaang khi a der tin khi mi nih cun a kan khi a kan ruah a kan ruah dih ngawt ko. Mi nih cun nu nan si e nan thazaang a der deuh ma cu nu nan si e thil nan tuah thil nan tuah mi a tlawm thil nan tuah khomi a tlawm deuh ti zong khi an chim khawh ko natein mah bantuk an chim an chim ko le natein mah an chimnak kha zeihmanh rel loin atu ka zawn dirhmun tiang nan rak kan dirpi mi cungah hin upatnak tampi kan kan pek hna. Cucun umang te siseh nan dihlak tein maw rak i zuam chin ko aw keimah ka zawn lei America na ummi kan dihlak tein hin thla thla zong kan rak campiak hna lai. Cu lawng si loin thazaang lei phaisa lei zong siseh maw kan si khawh tawng kan i bawmh hna le nan thazaang kha rak chuah peng ko aw. Kan i zumh tuk ko hna te mah kha kan chim duh hna mi si ka lawm. Paris kan van i lawm tuk kan van i lawm tuk. Atu hi ret mi te kha hnu le ah a van lut mi nan si. Nihin ni chan ah van hal kan van in duh mi hna cu tunai kha ralkap nan ṭih hna maw ralhrang nan ṭih hna maw ti kan ti a kan ngamh bak ko hna ti nan ti nan ral a ṭha taktak kan rak i lawm taktak. Hi atu ah khan tuan deuh nan hawile pawl zong kha khi kan van halmi hna chungin nanmah zong kha vin ve ṭhan hna u Atu i na khi nan u le nan ṭa le pawl zong nih kan timi cu fur a tlak cang ca hin muka angki ti bantuk te zong kan herh thlam saknak tete zong kan herh zenthong ti bantuk tete le kuan ti bantuk zong hi kan herh ngai ti kha a kan chimh cang. Cu pinah nanmah nih atu i nan dirhmun ah hin kha bantuk zong cu a herh ngaingai mi si urgent amu sihmanhsehlaw a buak tlak in nannih zong nih hin nu ca zong ah siseh cun ralkap zapi a huap zong siseh zei pawl hi dah atu lio ah nan herh bik mi si fur kan lut cang lai caah khan ei le din kong ah maw fen le ei kong ah maw thuh ding kong ah maw hei ti bantuk mu nan herhmi tete hna pawl kha na van kan chim kho hna hnga maw? Hiti nan van in hal lengmang nak hna hi battalion pakhat le pakhat zong aa lo lo. Khati nan van chin cio mi kha mipi nih an theih tikah khan a dirkamh zia kha kan van i thiam deuh tawn hna caah khan kan van in hal ṭhan hna si. Si kan aw nan thei kho ma? Kan theih khawh, kan theih khawh. Kan zong a hmailei an rak chimmi kan ral in an chimmi pawl leng khan cu chap awk um tuk lo i fur salai bantuk khan muka cu kan herh taktak mi si. I cun mei hi mi set hi kan hnu tawn lengmang mi si i diesel le desi hi kan herh ngai mi ah tang ve. Desi le diesel he zet le kanmah kan herh bik pawl cu a tla ve mi si i a man ni le ti cu a kai tuk i te kha kan herh bik mi cu si. Cun hriamnam zong hi kan ti khawh tawk cu kan kan tlam cu tling kho hrimhrim rih lo. Tampi he a bau tuk. Cun eidin lei ahcun eidin lei hi cu hopaoh kanmah lawng si lo ti paoh hi an chambau dih ko lai cu. Eidin lei khi cu paoh khi chambau dih si ko e. Tum tuk awk lung khi ko thiam deuh lo e. Kan van i lawm. Atu na van chimmi chung khan dasi le diesel ti bantuk te zong kan van herh ngai na timi te kha kan van ruah banh lomi tete si a van ṭha tuk. Hi atu ah hin hika hmun comment ah an van in halmi te kha zaangfahnak tein Redmi zong siseh cukhawh cun David nu zong siamang te zong van kan let ve te u law ti. Ralkap pawl hi Laitlang ah an rak kai i ke in an rak kai ti kha an ti. Maka ke in an rak kai tikah hin a taktak le ngai cun motor lam an hrawn ṭung lo si si ahcun khi zei kan ti lai phiatlan ti bantuk khi an rak theih ngai tikah hin zeitindah mi hi ke in phiatlan hin an duhnak phun hi an rak phak khawh. Nihin ni caan ah anmah lak hna ah khin kanmah Lai nih a bawmmi hna an um sual hnga maw? Asiloah zeitindah lam tlau loin hin an duhnak he an phak khawh lengmang timi kha mipi nih an theih duh ngaimi si. Zaangfahnak tein mah cu na van kan chim kho hnga maw? Redmi nangmah nih na van kan let kho hnga maw? Mah hnawh khu hnawh cun zeilo David nu zong zong seh Mangte zong nih na van kan let khawh ahcun kan i lawm ko lai. Mah bantuk ah hin cun ka ruahnak ah cun anmah ralkap chung zong ah hin zei kan ti le CDM i lakter riangmang in a lat tak lomi zong kha um khawh an si tikah khan anmah lila zong in sapai zong an um kho men i cun kanmah lei chung zong in cun atu nan ruah bantuk in cun dalan hrim kha um khawh kha si. Mah lo ahcun ralkap nih Kawl lawng si hun hna cun an kan Laitlang lam vialte thil tiang in. tinak cu a ruang um lo. Kanmah chung lila zong um khawh a si, um zong a rak um ve mi zong kha um ca kan lo ahcun cungah lo i maka lei kanmah CDF chung chung kha a rak um ve mi kha an um cang tik ah khan kanmah chung zong um khawh chung kha si ko i nain anmah ralkap zong Laimi he an um ve ahcun a rak thei ciami zong kha an um kho mi a si ko ti kha vun chim ta ka duh ka lawm. David nu zaangfah tein na van kan let kho ve hnga maw nangmah na ruahnak Kawl pawl hi zeilo hmanh ah hin Kawl i tlang le tiva hei ti bantuk fing le tlang um lonak hmanh ah hin an tlau lengmang si kaw Laitlang ah hin tangli awng lo mipung zong ṭha zong a zoh thiam lomi ralkap tampi an um tikah tlau lo bak tein an duhnak hmun an phak ko lengmang mi hi zeidah a si lai tiah na van ruah zaangfahnak na van kan share kho ve hnga maw? Na aw na phih. Na aw a thang lo na aw na phih. Na ma si lo nang. A thang cang. Kei ka ruahnak he midang ruahnak he a dang ngaimi ruahnak ka ngei. E, khi a theithiam lomi nih cun phundang zong an ka ruah lai. Ralkap hi kawl le a ṭhim te zohchuk tuk te zeirel lo tuk i ruahnak khi ka duh lo. A ruang cu kan hlan ah Kawl ralkap cu ral atu cangmi an rak si cu te a hlan lio pi in e cawnnak tampi ngeimi an si ve. Anmah lakah khin zeihmanh a si lomi uico tiah kan hei auh hna cu mu zeihmanh a si lomi an ko ten fimthiamnak sang pipi a ngeimi an um ve. Atu cu technology a sang ve technology chan a si tikah kan ti lai phone zong an hmang dih cio cu te an hruaitu hna zong nih fimthiamnak sangpi le thil tampi a theimi an tampi ve tikah khin khatalei in cun dalan a um zong ruangah a um ruang zongah a si men ko lai na tiin thing le tlang hei ti cu ni cu kanmah kanmah hna kan ti raltuknak lei ah cun tampi a cawng tampi a theimi an si min hmu kut an tampi a rak tong ve mi an si kawl ralkap he ṭih cu ka ṭih hna lo ka chim tikah ka ṭih hna tinak si lo in ti zeihmanh re lo in zeihmanh an thei lo zeihmanh an si lo ti va ti ding ka si lo in cun si lo in ti atu an rak kai i zei ruang ah dah mah tluk rang an rak kai hnga hei ti zong cu keimah ka ruahnak ah cun anmah lei in ti map te hna zong kha Google in ti map te hna an i zoh ruang zong ah si lai ma cucun kanmah lai mi chung in ti ralkap a si i CDM a tuah lomi an tampi palek zong kanmah nih kan rak i theih ciami hlan lio rian kan ṭuan timi va ti tikah ti rian ṭuan lio i kan i theih hna mi minung zong CDM a tuah lomi an tampi hna mah sin in khin bawmh an va halmi zong a si cu a si khawh na tein annih hi cu zeihmanh an si lo i va ti ding ah khan cun kei cu mah bantuk ruahnak kha ka ngei lem lo. A ruang cu kanmah hlan ah hmuhtonmi tampi thil a ngeimi an si. Thil tampi an rak tong cang i kanmah hna kan te. Cun annih cu ralkap kan hlan ah ralkap taktak a rak ṭuanmi an si tikah raltuknak lei kong he aa pehtlaimi thil cu annih cu a cawn bak an ṭhat in a thla thla in a kum kum a rak tawngmi an si tikah khan cun annih cu comment order le comment bak in aa hruaimi an si. Kan kan theihmi khi an theih lomi zong a tampi lai. Cucun an theihmi kan theih lomi zong a tampi ve lai i kan minung cu kan i khat dih cio lo te. Bantuk an rak kaimi tu cu cu anmah nih anmah fimthiamnak te hmang an rak kaimi si te ka zumh deuh. Dalan cu zong hi dalan cu um cun um an um ko Hakha zongah theihmi tete kan um ta ko na te mah bantuk pawl sin i cu a si lai te ka zum lem lo. David nun na ka lehmi kha bia tak si a hmaanmi zong si. Hi khati bantuk thinlung put ruahnak nan ngeihmi nih khan ti kan ralkap hi an nan himnak zong si ti kha ka van ruat. I kan van i lawm taktak ka zong kha a hmaan lai tiah ka ruah ve keimah zong mu. I anmah zong cu an pawcawmnak bak i kum saupi rianṭuan ve mi an si caah an van i timh taktak tikah khan cun timhtuahnak kha an rak kai ve ti kha van ruah si. Thihnak ca hmanh i timhtuahnak an ngeih khan cun kha bantuk kong kha cu an rak i timhtuah hrimhrim lai ti kha van ruah khawh ngaingai si a hmaan. I tunai i Mangte nih na van chimmi kong he pehtlai zong in upa hi ti bantuk kan ralkap chungin upa lungfim hna nih na van kan ṭhutpi tikah hin nan chimmi kaa khat kaa hnih mipi caah sullam a rak ngei tuk. I na van chimmi tete zong kha zapi nih a ruah awk kan theih lo i kanmah nih kan duh pawn zia kan theih ve lo kan hngalh ve lo hei ti bantuk thinlung put ruahnak kan rak ngei tawn. Natein ral kong he pehtlai khan cun zapi theih awk a ṭha lo na timi kha a van hmaan taktak. Cu kong he pehtlai atu zong ah hin an rak kai cuahmah i an rak kai cuahmah mi hna hi nanmah nangmah nih na hei ruahnak ah maw atu ah hin Laitlang ah hin a tomtom an van kai tikah hin fur hlan ah hin kan nam hna lai ti bantuk thinlung put ruahnak maw an ngeih hnga kan thei dih lo natein nangmah na hei ruahnak ah hin kannih ramleng ummi hna zong nih kan ralkap hna dirkamhnak hnga ding caan daithlan awk kan ṭha lo. Cucaah cun zei ruangah dah a tomtom in atu theng te ah hin Laitlang hi ralkap an rak kai hnga ti bantuk te zong kha na van kan share kho hnga maw? Si ka lawm. E atu na van kal mi lawng kha kan leh ko le. Kawl ralkap cu an biuha cu kan thei kho lo. An i timhmi an an khuakhan an lairelnak kan thei kho ve lo. Kan theih khawh ahkhan cun an biuha ka rawk hnga. Mah kha tikah khan atu bantukin a tomtom an rak kaimi cu zei ruah dah si timi cu kan thei kho lo fiang tein cun. Natin hei ruah damhmi cu Hakha he biatak tein manam a timh ma siloah naite i motor kale lei in rak kaimi 30 hrawng a si. Mah khakha Hakha hin a um ko ma motor pawl kha mah kha mah kha motor kha rak don ruah ah ma si kir ṭhan ding ma si ma siloah Hakha pawngkam hrawnghrang nam ding tam ding khan ting phunphai ma an i timh ma timi an si sim tu kha cu kan thei kho lo theih tu cu i mah kha chim khawm si seh law alawm. Van i lawm kan van i lawm mang te a si hrim. Atu zong cu ka van in halnak zong cu atu ah hin a tomtom in ruah lo pin an van kai ko tikah hin khi zeidah an i tinhmi si hnga zeidah an ruah hnga ti kha kan van ruat ngaingai. Cun kan mipi hna zong van chim kan duhmi cu atu ah hin cun nan lungduh bantukin hriam le nam hi tlam a tling hrimhrim lo. Hi kanmah lawng si loin ti Kawlram pumpi Ukraine le Russia tiang khi a si. A hriamnam kong hin an buai bikmi a si. I asinatein hriamnam nakin a rak biapi deuhmi tiah kan ruahmi cu miphun le ram ca dawtnak lungthin taktak he te Pathian bochan bu tein pumpek duhnak lungthin a ngeimi ralkap ṭha tampi kan i ngeihmi hna hi khi kanmah i khi kan tha a thawh biknak le kan tha a ṭhawn biknak hi si. Atu zongah kan chim voi hra nan theih kan theih ciami khi kan ralkap hna nih minung pakhat ah ral khi meithal kha mu zun khat cio nan i tlaih khawh nakhnga ding caah kan tawlrel cuahmah i Pathian zong nih tlam a tlinter lai timi ruahchannak kan ngei. Nanmah zong nan thlacamnak Bawipa nih a theih tiah kan ruah. Nan tha maw rak chia lai u ci. David nu nih a chim bantukin kan thok laklawh cangmi lam tanṭim in van kir awk zong kan ṭha lo. Nanmah pawl zong kir awk a ṭha lo. Kannih pawl zong hnulei van i thawn awk a ṭha lo. Cucaah cun khi kan ralkap nih nan thinlung chung um ko seh ti kan duhmi cu kan ṭang taktak kan ṭang taktak i hika lei zong thlacamnak lawng si lo chaw le va lawng zong si lo atu i kan chimmi hriam le nam kong he pehtlai zong hin tawlrel cuahmah si. Bawipa nih a ṭha rem a ti cun a rauh hlan ah nan kut chungah phan lai timi te zong kha hika hmun van chim ka duh. Lunglawmhnak thawng ka van thanh ta lai i atu ah muka cawknak ti bantuk tete le cun dasi hei ti bantuk tete le cun nan herh nan duh herhmi tete tlang kan aunak hin thazaang kan chuahpiaktu hna an um i Zokhua in Ngun Ceu nih CDF Hakha dirkamhnak hnga ding caah dollar 200 thazaang na rak chuahmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk timi te kha hika hmun in van chim ka duh i kan zapei vun beng ta hna usih. Dollar 200 hi minung pakhat nih chun nitlak bak in company ah rian an ṭuan ah an hmuhmi si. Hi bantuk dollar 200 hi kan herh lio caan i dollar 200 cu kan herh lo hnu i dollar 2000 tluk bak a si. Mah caah thazaang a kan chuahpiaktu kan mipi nan cungah kan i lawm tuk i hi dollar 100 200 te zong hi kan ralkap hna caah zen le kuan cawknak hnga ding caah ei le din caah ṭhathnemnak tampi a ngei timi te zong kha hika hmun in van chim van langhter ka duh. I atu ah zeilo atu i kan biahalnak kha cu kan van ngol pah cang ko lai i tuzan caan tiah van chim kan duhmi cu a kan zohtu mipi nan cungah kan i lawm tuk. Tuzan bantukin ralkap ṭawk ngai tein rungtlang na kan aupi hi atu hi a voikhatnak si. I mah tluk in hin kan ralkap hna nih tu tlang aunak ah na kan telpi lai ti kan ruah bak lo caah khan hmailei ahcun atu hin pehtlaihnak ṭha deuh zong kan van ngei hna lai i kan sawmmi hna lawng si loin zeihmanh na kan chimpiak lo zongah kan ralkap hna nan mithmai te kan i hmuh hna tikah hin kan thazaang hi a tho. Kan mipi zong hi phaisa thawhnak zong hin an thazaang a tho deuh ve. Cucaah cun nihin ni caan ah a kan ṭhutpitu kan ralkap hna nan dihlak cungah kan i lawm tuk timi te zong kha van chim ka duh. Kan zapi te mipi ca kan kut vun thliang ah bye bye vun tuah ta hna usih. Siseh kan i lawm tuk tuzan kan tlang aunak cu atu ah kan van ngol rih lai i tuzan i a kan telpitu kan ralkap hna hmailei zong ah telpi khawhnak tu na van kan zuam te hna lai. Pehtlaihnak ṭha kan ngeih lo ruangah le kan nazi caan aa thlen ruangah khan tuzan kha tlawmpal te lungduh deuh in caan kan van hman khawh lomi kha si i tlamtling tein a rak kan telpitu battalion kip in kan ralkap hna nan cungah kan i lawm tuk timi te zong kha donghnak ah van nolh ṭhan ka duh. Chun ṭha rih u.